Мӕ абоны уазӕг йӕ мадӕлон ӕвзаг ӕмӕ йӕ адӕмыл тынг ӕнувыд у. Ӕгӕрон уарзтӕй сӕ уарзы куы зӕгъон, уӕддӕр стыр ныхӕстӕ нӕ уыдзысты. Йӕ цард снывонд кодта ӕвзагзонынады. Ӕз ӕй цас зонын, кӕддӕриддӕр архайдта ирон ӕвзаг кӕстӕртӕн бауарзын кӕныныл. Ныртӕккӕ дзы бирӕ студенттӕ сты бузныг, йӕхи ахуыргӕнджытӕ та дзы сӕрыстыр сты. Мӕхӕдӕг дӕр йемӕ абитуриент уӕвгӕйӕ базонгӕ дӕн. Ӕмӕ кӕд рӕстӕг рацыд, уӕддӕр мын раздӕрау у уарзон ӕмӕ фӕзминаг ахуыргӕнӕг, цымыдисаг адӕймаг ӕмӕ рӕсугъд уды хицау. Абон та Куыдзойты Анжела у мӕ уазӕг. Ӕмӕ ӕнхъӕлдӕн ӕрбацыди. Анжела Федоровна, мидӕмӕ нӕм рахиз дӕ хорзӕхӕй. Уӕдӕ, ӕз дӕм зӕрдиагӕй куы нхъӕлмӕ кастӕн. Йемӕ дын Ӕмбӕлы йын хъӕбысты нӕ кӕнон. Алы боны гас нӕм цу, ӕрбад дӕ хорзӕхӕй. Ӕрдӕбон дӕр ма дӕ мысыдтӕн ӕмӕ йӕ схъӕр кодтон, кӕддӕр дӕ студент кӕй уыдтӕн, уый. Арӕх хабӕрттӕ кодтай. Уӕдӕ, афтӕ уал цыбырӕй. Уымӕ гӕсгӕ, кӕд бар дӕттыс, уӕд дӕ абоны программӕйы ӕнӕфыды номӕй Анжела зӕгъгӕ хондзынӕн. Бар дӕттыс? Уӕдӕ, уӕдӕ, ӕмбӕлгӕ дӕр афтӕ кӕнын. Бузныг, ӕхсызгон мын у. Ӕмӕ иугӕр нӕ программӕ цы сусӕг кӕныс хины, уӕд дӕ ӕз бӕргӕ зонын, фӕлӕ ма дӕ уӕддӕр афӕрсон. Ӕргом адӕймаг дӕ? Сер, дӕ программӕ номӕн дзуапп дӕтгӕй цы сусӕг кӕныс? Ницы зана. Раззӕгъгӕ рагӕй бӕллыдтӕн демӕ фембӕлдмӕ, рагӕй мӕ фӕндыди демӕ афтӕ аныхас кӕнын. Фӕлӕ раззӕгъгӕ ӕфсӕрмы дӕр кодтон, цӕмӕн, уый дӕхӕдӕг ӕмбарыс, кӕддӕр дӕ ахуырдзауы чи уыди, уый ныртӕккӕ йӕ ныфс бахаста демӕ афтӕ зӕрдӕйӕ зӕрдӕмӕ ӕмӕ ӕргом ныхас акӕнынмӕ. Ӕмӕ кӕд бар дӕттыс, уӕд? Бар дӕттын, стӕй дын баргӕ дӕр тынг хорз кӕнын, Жанна, мӕхӕдӕг дӕр мӕхицӕн ахуыргӕнӕг чи уыдис, уыдон абон дӕр афтӕ кӕй къӕмдзӕстыг дӕн сӕ разы, ӕмӕ семӕ кӕй ныховын мӕ бон нӕу, ӕмӕ цавӕрдӕр цавӕрдӕр фӕрстытӕ раттын дӕр сӕ мӕ бон нӕу. Уӕдӕ мӕ хуыздӕр бамбардзынӕ. Нӕ программӕ хуыйны цы сусӕг кӕныс, фӕлӕ дӕ ӕз куыд зонын ӕмӕ дыл цы ном сбадти адӕмы хсӕн, уымӕ гӕсгӕ дӕ ӕргом адӕймаг ӕмӕ комкоммӕ дзурӕг. Кӕддӕриддӕр уыдтӕ афтӕ ӕрыгонӕй дӕр, гыццыл куыд хистӕр кодтай, афтӕ дӕр. Ӕмӕ ды уӕд афӕрсон, рӕстдзинад кӕддӕриддӕр хорз у ӕви рӕстдзинад дзурӕгӕн фылдӕр маст вӕййы? Рӕстдзинад кӕддӕриддӕр хорз у, мӕнмӕ гӕсгӕ. Рӕстдзинад мӕнгарддзинадӕй байвӕн никӕд ис. Хъуыддаг ӕрмӕст уый мидӕг ис. Рӕстдзинад зӕгъын дӕр, ӕвӕццӕгӕн, куыд ӕй зӕгъын хъӕуы, уый зонын хъӕуы. Уый зонын хъӕуы. Ӕмӕ цы фӕнды хорз рӕстдзинад дӕр, афтӕ адӕймагӕн йӕ ныхыл ӕвиппайды куы ныццӕвай, уӕд дын чи зоны мӕ рисгӕ дӕр фӕкӕндзӕнис. Фӕлӕ йӕм ӕй арӕхстгай хъавгӕ куы фӕхӕццӕ кӕнай, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ йӕ хъуыддаг уыцы рӕстдзинад хуыздӕр бакӕндзӕнис. Дӕхирдӕм та мастӕрдӕм-иу нӕ фӕци де ргомдзинад? Ка хъуыды кӕнай, уӕд о. Фӕлӕ дардӕй райдайӕн уыд ацы рӕстдзинады тыххӕй. Университет каст куы фӕдӕн, уӕд иу афӕдзы фӕстӕ кусын райдыдтон наукон иртасӕн институты. Уырдӕм мӕ райста рухсагот Гуыриаты Тамерлан, профессор Гуыриаты Тамерлан, ирон ӕвзагзонынады хайадмӕ. Ӕмӕ Куы мӕлон, гъеуӕддӕр, ӕвӕццӕгӕн, уыцы адӕммӕ, уыцы хъарммӕ, цы ӕнкъарӕнтӕ мӕм сывзӕрдис, уыцы адӕмимӕ дзургӕйӕ ӕмӕ уыцы адӕмы фарсмӕ кусгӕйӕ, уым чи куыста, уӕд рӕстӕджы уыцы кусджыты кой кӕнын, ныртӕккӕ иу цалдӕрӕн дзы сӕ кой дӕр скӕндзӕн. Ой, цалынмӕ цӕрын, уӕдмӕ мемӕ уыдзӕнис, ӕвӕццӕгӕн, мӕрдты дӕр мемӕ уыдзӕнис, уыцы цыдӕр зӕрдӕйы хъарм. Уыдон адӕймаджы ӕрмӕст ахуыр нӕ кодтой. Ома наукӕйыл дӕр ахуыр кодтой, фӕлӕ дӕ хъомыл дӕр кодтой. Хъомыл дӕр кодтой. Уыимӕ мӕнӕ иу дынӕг дӕр дын афтӕ нӕ загътаид, афтӕ кӕн, афтӕ ма кӕн, зӕгъгӕ. Фӕлӕ уыдон дӕ цыдӕр миниуджытыл ахуыр кодтой сӕхимӕ кӕсгӕйӕ. Дзурынц дын цыдӕр уац дын радзырдтой ӕмӕ дзы скодтай хатдзӕг. Кӕнӕ дӕ бон куы нӕ бауа, уыцы хатдзӕг скӕнын, уӕд та адӕм фӕкӕсдзысты, мӕнӕ уый афтӕ ӕмӕ афтӕ у, зӕгъгӕ. Ноджыдӕр цыдӕр дӕнцӕгтӕ дын ӕрхастой. Фылдӕр та уымӕй ӕмӕ сӕм адӕймаг кӕсгӕ кодта сӕхимӕ. Сӕхӕдӕг сӕхи куыд дарынц, демӕ сӕхи куыд дарынц, кӕрӕдзимӕ сӕхи куыд дарынц, цы дзурынц ӕмӕ цӕуыл дзурынц, ӕмӕ цӕуыл дзурынц. Уыдон уыдысты ӕцӕг интеллигенци. Загъта, бӕхтӕ дзы никӕд никӕмӕй фехъуыстон. Иууылдӕр кодтой хъуыддаджы, ныхас кодтой ӕмӕ адӕймагӕн аргъ кӕнын зыдтой, алы миниуӕгӕн дӕр аргъ кӕнын зыдтой. Ӕмӕ уыдонӕн наукӕ уыдис сӕ царды сӕйраг нысан ӕмӕ йын лӕггад дӕр кодтой зӕрдиагӕй. Ӕмӕ цӕй тыххӕй дзурын райдыдтон? Гуырӕты Тамерлан иуӕн афтӕ загъта. Кабинеты бадтыстӕм ӕртӕйӕ, ӕртӕ ӕрыгонӕй, ӕмӕ бӕсты тӕккӕ астӕу дыууӕ рудзынджы ӕхсӕн уыдис айдӕн. Ӕмӕ иу сфӕлмӕн бахудти ӕмӕ загъта, чызг, куы мӕ бицӕуа истӕй тыххӕй, уӕд-иу уыртӕ айдӕн раз ӕрлӕуу ӕмӕ-иу ӕй радзур, дӕ цӕсгоммӕ-иу кӕс, Ӕмӕ дӕхи зӕрдӕмӕ цӕуын куы райдайа, мӕнӕ афтӕ зӕгъын ӕмбӕлы, зӕгъгӕ, уӕд-иу мӕм ӕрбацу. Уымӕн ӕмӕ иуылдӕр мӕ ныхыл фыст уыди. Мӕ ныхыл фыст уыди, цыдӕриддӕр дзуринаг. Сайын нӕ зоныс, уӕдӕ? Нӕ зонын. О, ӕмӕ-иу фыццаг, ӕвӕццӕгӕн, уайтагъд Амиран Александрович акасти ӕмӕ айс, зӕгъгӕ. Бирӕ цӕуылдӕрты мӕ ахуыр кодта. Суанг гӕххӕтт фӕстауӕрц кӕнын хъӕуы ууыл дӕр. Ӕмӕ наукон куысты разамонӕг уыдис, ӕмӕ-иу ӕм исты гӕххӕттимӕ куы бацыдтӕн, уӕд-иу загъта, ӕркастис, фермӕ кӕс, мӕнӕ сыфыл цалдӕр хъуыдиады нӕ, ӕмӕ ӕнӕхъӕн сыф фесӕфтай. Нӕ фӕлӕ мӕнӕ афтӕ иу цыппӕрӕм хай ралыг кодтаис ӕмӕ йӕ ныффысс ӕмӕ йӕ равдис, иннӕрдыгӕй исты фиппаинаг уӕм куы уа, уӕд ӕз рафӕлдахдзынӕн ӕмӕ дзы иннӕрдыгӕй ныффысдзынӕн. Ӕмӕ уый тыххӕй зӕгъын, ӕмӕ уын хорз ахуыргӕнджытӕ Алцӕуыл дӕр уыдис. хъуыды кодтой, О, алцӕуыл дӕр хъуыды кодтой. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Тамерлан Александрович цы дипломат уыди, мӕнӕ ахӕм дипломат нӕ рауадис, ӕвӕццӕгӕн ӕрдзӕй рахӕссын хъӕуы уыдӕттӕ иууылдӕр. Фӕлӕ иу гыццыл мӕ рохтыл хӕцын базыдтон уӕддӕр. Ӕмӕ кӕс-ма, ды дӕ ахуыргӕнджытыл куыд сахуыр дӕ, афтӕ, ӕвӕццӕгӕн, кӕстӕртӕм кӕсгӕйӕ дӕр цӕуылдӕр ахуыр кӕныс. Кӕстӕртӕм кӕсгӕйӕ ӕнӕмӕнгӕй ахуыр кӕнын. Йе зӕгъӕм, кӕстӕртӕй цы рахастай, цӕуыл сахуыр дӕ? Кӕстӕртӕ сты уӕндондӕр. Уӕндондӕр сты. Мӕ уый, ӕвӕццӕгӕн, бирӕ цавӕрдӕр уавӕрты хорз вӕййы. Кӕстӕртӕ зонынц, кӕм хъӕуы нӕ зӕгъын. Ӕмӕ уый та тынг ахсджиаг у. Уымӕн ӕмӕ адӕймаг йӕ бон цы уа ӕмӕ йӕ бон цы нӕ уа, уыдон иууылдӕр йе ккойы куы скӕна, уӕд иуӕй фӕллайгӕ кӕн, стайгӕ кӕн, уый иу хъуыддаг у, фӕлӕ цавӕрдӕр хӕстӕ йӕ сӕххӕст кӕнынмӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ йӕ бон нӕ бауыдзӕни. Йӕ бон нӕ бауыдзӕнис, ӕрдӕгфӕндагыл ӕрхаудзӕнис ӕмӕ фӕци. Науӕд йӕ рӕстӕг цӕуылдӕрты низтӕ ӕмӕ ма цӕуылты схардз кӕндзӕнис ӕмӕ фесафдзӕнис. Ӕмӕ уыцы рӕстӕг та йӕ бон ӕндӕр цыдӕр хорздзинад бакӕнын уыдис. Ӕмӕ ис ахӕм фӕзилӕнтӕ ӕмӕ ис ахӕм курдиӕттӕ, ӕмӕ сын хъӕуы зонын хъӕуы нӕ зӕгъын. Йе ркӕстӕртӕ уырдӕм уыцы хъуыддагмӕ хуыздӕр арӕхсынц. Ӕмӕ уыдоныл ахуыр кӕнын хъӕуы. Дӕ ныхӕстӕм хъусгӕйӕ мӕхи ахӕм хъуыдыйыл ацахстон. Афтӕ зӕгъыс, ома ис ахӕм адӕм, ӕмӕ сӕхиуыл стыр уаргъ сӕвӕрынц, бирӕ хъуыддӕгтӕ сӕхимӕ айсынц. Уый бирӕты миниуӕг у, уӕлдайдӕр мах кар, махӕй хистӕр чи у, уыдон. Цӕмӕн афтӕ бакӕнынц? Сӕ уӕздандзинадмӕ гӕсгӕ, ома иугӕр кӕмӕндӕр зын у кӕнӕ мын ӕй бахӕс кодтой, уӕд ӕй хъуамӕ скӕнон, зӕгъгӕ, ӕмӕ сӕхиуыл нӕ ауӕрдгӕйӕ иннӕмӕн лӕггад кӕнынц. Уый Жаннӕ, о, ӕз дӕр ууыл хъуыды кодтон. Йӕ уыцы ӕвзӕрдзинад, хорздзинад нӕу, уый мӕхимӕ дӕр ис. Иуӕй дзы раппӕлинаг цыдӕр дӕр ис, уымӕн ӕмӕ адӕймагӕн йӕ уаргъ куы фенцондӕр кӕнай, куы фӕрогдӕр кӕнай, исты йӕ хӕсӕй йын дӕхимӕ куы райсай ӕмӕ йӕм куы фӕкӕсай, де уӕхскӕм куы бадарай, уым ӕвзӕрӕй ницы ис. Фӕлӕ иу хатт, дыууӕ хатты. Стӕй уый фӕстӕ сахуыр вӕййынц. Ӕмӕ хъӕуа нӕ хъӕуы ӕмӕ дын сӕ диккой бакӕнынц. Мӕнӕ ирон ӕмбисонд куыд у, зоныс уыцы ӕмбисонд, нӕ, уыг дӕуӕн дӕ сӕрыстыр у ӕмӕ ды ку, зӕгъгӕ, фӕстагмӕ афтӕ рауайы. Кӕнӕ та ма арӕх ӕндӕр ныхас ӕрлӕууы мӕ зӕрдыл, кӕд дын дӕ ныхас айстон. Нӕ, нӕ, нӕ айстай, мӕ зӕгъинаг. Мӕ уӕздандзинад мын лӕмӕгъдзинадыл ма нымайут, нӕ? Кӕнӕ ӕдылыдзинадыл. О, Уый ӕвӕццӕгӕн уӕздандзинад нӕ, уый лӕмӕгъдзинад у, ӕцӕгӕйдӕр лӕмӕгъдзинад. Уый, уый лӕмӕгъдзинадыл нымайын, уымӕн ӕмӕ адӕймаг ӕвӕццӕгӕн хъуамӕ зона, дзӕгъӕлы нӕ загътон, ӕрмӕст нӕ зӕгъын нӕ, фӕлӕ кӕд ӕцӕгӕй фӕнды адӕймагӕн феххуыс кӕнын, ӕй бацамон, ме дарддӕр йӕхӕдӕг кӕнӕд. Абон ӕй куыд скӕна, райсом дӕр ӕй афтӕ бахъӕудзӕнис. Мӕ бон йӕ бӕсты бакуыстай, райсом дӕр цӕрӕнбонты йӕ бӕсты кӕндзынӕ, уый хорз нӕу. Сывӕллоны цӕуыл фӕахуыр кӕнынц? Сывӕллонӕн йӕ бӕсты нӕ цӕрдзынӕ, цӕрӕнбонты йын нӕдӕр хӕринаг дардзынӕ, нӕдӕр ын йӕ дзаумӕттӕ кӕндзынӕ, нӕдӕр ын йӕ дарӕс кӕндзынӕ, нӕ? Сахуыр кӕнын ӕй хъӕуы. Афтӕ ӕмбалы дӕр, ӕмкусӕджы дӕр. Кӕд ын дӕ бон феххуыс кӕнын у, истӕмӕй йын ӕй бацамон, ӕмӕ дарддӕр йӕхӕдӕг кӕнӕд. Ӕмӕ дӕ фӕрсон, дзурын сахуыр дӕ? Нӕ сахуыр дӕн. Ахуыр кӕныс сывӕллӕттӕм, сӕ миниуӕг сын барыс, фӕлӕ О, о. Ӕмӕ дӕхимӕ гӕсгӕ цӕуылнӕ дын уайын зӕгъын? Нӕ зӕгъын, ӕвӕццӕгӕн, уый дӕр. Ӕрдзӕй рахӕссын хъӕуы. Иу гыццыл хиуарзон уӕвын ӕмӕ хи хъахъхъӕнын цӕмӕйдӕрты, цӕмӕйдӕрты. Ӕмӕ адӕймаг уӕззау зондыл хӕст куы уа, уӕд фыццаг уыцы зондыл ӕруӕз кӕны, ӕнкъарӕнтӕ гыццыл фӕсте аззайынц. Йе рынкъарӕнтӕ разӕй куы згъорой, зонд та цыфӕнды уӕззау куы уа, уӕддӕр иу гыццыл фӕстӕдӕр куы зайа, уӕд уал адӕймагӕн уыцы ӕнкъарӕнтӕ разӕй згъордзысты ӕмӕ уыцы куыст кӕндзысты. Уый фӕстӕ куы йӕ бакӕна, уӕд та йӕ зӕрдыл ӕрлӕудзӕни, а, ам нӕ зӕгъын хъуыди, зӕгъгӕ. Йе зӕгъыс, ӕрдзӕй рахӕсгӕ у, фӕлӕ ма, чи зоны, рӕдийын уый мӕ хъуыдыты сты, мах та ныхас кӕнӕм, нӕ? Мӕнмӕ ма хатгай афтӕ дӕр фӕкӕсы, ӕмӕ уый хъомыладӕй у. Германы, ды куыд зӕгъыс, сывӕллон ахуыр фӕкӕны, цы бинонты хсӕн схъомыл ис, ӕхсӕнады хсӕн схъомыл ис, уыдонмӕ кӕсгӕ, ӕцӕгӕйдӕр афтӕ у. Ӕмӕ сывӕллонӕн цума кӕнын Ирыстоны ирон адӕммӕ хорзӕн баззади. Сывӕллон хъуамӕ цума кӕна ӕмӕ йын иу цыдӕр кармӕ куы схӕццӕ уа, уӕд дзурын мауал хъӕуа. Уӕртӕ уымӕн фӕкӕсын хъӕуы, йӕ къухӕй йын йӕ уӕз райсын хъӕуы, ме фӕхӕццӕ кӕнын хъӕуы, уыцы бырӕттӕ хӕссын хъӕуы, уыцы дон ӕрбахӕссын хъӕуы, уӕлдайдӕр хъӕуы вӕййы бирӕ ахӕм куыстытӕ. Горӕты дӕр чи цӕуыны, уымӕн фаг сты уыцы куыстытӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Фӕлӕ ӕз кӕй уый у, дӕуӕн дӕр ды куыд зӕгъыс дӕ ныййарджытӕ, ӕз дӕр айдагъ мӕ ныййарджытӕ нӕ, фӕлӕ цы хъӕуы схъомыл дӕн, цы сыхбӕсты схъомыл дӕн, уым афтӕ уыдис ӕвӕрд. А кӕд ӕмӕ адӕймаг исты ӕххуысхъуаг уа, уӕд нӕ хъӕуы ӕнхъӕлмӕ кӕсыны. Мӕнӕ мӕм кӕд фӕсиддзӕнис, зӕгъгӕ. Фӕлӕ дын рӕстӕг фӕци, фадат дын фӕцис, ӕмӕ уый алчи хицӕн хӕсӕн нымадта. Ӕмӕ цыди ӕмӕ ӕххуыс кодта. Махӕн дӕр афтӕ ӕххуыс кодтой, мӕ ныййарджытӕ дӕр афтӕ ӕххуыс кодтой, ӕмӕ уый раст у. Сывӕллӕтты дӕр ууыл ахуыр кодтой. Мӕнӕ кӕмӕдӕр цыдӕр хъуыддаг ис, цины хъуыддаг уа, Хуыцау бахизӕд ӕндӕр исты хъуыддаг уа, уӕддӕр алкӕмӕ йӕ бон кӕмӕн цы уыдис, уыцы куыст кодта йӕ кармӕ гӕсгӕ. Мӕ уый раст у. Ӕз та ӕмӕ ахӕм куыстыты нӕ зӕгъын, уый раст нӕу. Уый ӕнӕуӕздандзинад у. Ӕз та ӕндӕр куыстыты кой кӕнын. Йӕхицӕй сӕ чи исы, мӕ иннӕтыл чи фтауы. Чи исы, мӕ сӕ о искӕй ӕккойы рагъы чи вӕры, о. Ӕз уыцы куыстыты кой кӕнын. Бамбӕрстон дӕ, фӕлӕ ӕз дӕр мӕ ныхас ногӕй та уыцырдӕм акӕндзынӕн. Уымӕн ӕмӕ мӕ фӕнды дӕ ныййарджытыл дӕр аныхас кӕнын. Ӕмӕ иугӕр ды ахӕм адӕймагӕй сырӕзыдтӕ, сты ӕххуысхъуаг, цӕстуарзон, уый дӕ чи зоны, се ппӕт дӕр мемӕ сразы уыдзысты. Зӕрдӕхӕлар, ӕргом ныхас ӕмӕ кӕд миййаг искӕмӕн хъыг фӕкӕса, уӕддӕр мӕнг ныхас нӕ уыдзӕн, раст уыдзӕн. Ӕмӕ дӕ, ӕвӕццӕгӕн, уыцы миниуджытыл дӕ ныййарджытӕ сахуыр кодтой. Сӕхӕдӕг афтӕ цардысты. Сӕхӕдӕг афтӕ цардысты. Гыццыл раздӕр куыд дзырдтам, афтӕ нӕ, сӕхи дӕнцӕгӕй. Ӕмӕ сывӕллон цы уына, цыфӕнды куы дзурай, мӕн афтӕ кӕ, мӕн афтӕ кӕ, фӕлӕ дӕхӕдӕг ӕндӕрырдӕм куы кӕнай, уӕд уый дӕр ууыл нӕ сахуыр уыдзӕнис. Фӕлӕ йӕ куы уына, хистӕртӕ цы кӕнӕг сты, уый, уӕд уый дӕр ууыл ахуыр кӕндзӕнис. Мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, куырд куырдыл ахуыр кӕны, зӕгъгӕ, сывӕллон дӕр ныййарджытыл ахуыр кӕны, стӕй йӕ алыварс кӕй уыны, уыдоныл ахуыр кӕны. Цӕгӕй дӕр афтӕ уыдис. Абон ӕгас нал сты, кӕм сты, уым рухс дзӕнӕты бадӕнт. Мӕ мад уыдис ахуыргӕнӕг. О, скъолайы уыди физкультурӕйы ахуыргӕнӕг. Мӕ фыд куыста бирӕ-бирӕ азты фӕкуыста колхозы, уыдис электрик. Ӕфсӕйнӕгтӕй фылдӕр, ӕвӕццӕгӕн, мӕ фыд ницы уарзта. Ӕмӕ-иу афтӕ дзырдтой хъӕуы мӕ фыдӕй уымӕй Федыр, зӕгъгӕ, ӕфсӕйнагӕй лӕг сараздзӕни, ӕрмӕст дзы уд нӕ бауадздзӕнис. Стӕй уый дӕр афтӕ уыдис. Ӕнхъӕлмӕ нӕ касти, мӕнӕ мӕм исчи фӕсида ӕххуысмӕ, зӕгъгӕ. Фӕлӕ-иу та кӕд искӕмӕн феххуыс кӕнын хъӕуы, уӕд ӕз хъуамӕ уон разӕй. Гъер алчидӕр йӕ ныййарджытӕй ӕппӕлгӕ кӕндзӕн, феппӕлын, уымӕн ӕмӕ алкӕмӕн дӕр йӕ ныййарджытӕ адджын сты, алкӕмӕн дӕр афтӕ кӕсы, ӕмӕ ӕппӕты хуыздӕр ныййарджытӕ сты, фӕлӕ дын ӕрмӕст иунӕг дӕнцӕг ӕрхӕсдзынӕн. Ды, ӕвӕццӕгӕн, уыцы азтӕ нал рӕййӕфтай, ӕгӕр ӕрыгон дӕ, фӕлӕ скъолайы куы ахуыр кодтон, уӕд-иу фӕндзӕм къласы фӕстӕ ӕнӕмӕнгӕй ӕппӕт скъола дӕр мӕнӕ майы каникулты, майы кӕрон ахуыры бонтӕ фесты, ӕмӕ-иу мӕйы дӕргъы ӕппӕт скъолайы дӕр куыстой колхозы быдырты. Быдыртӕм нӕ ластой, стӕй уый фӕстӕ та сентябры. Уыдис-иу афтӕмӕй нӕ иуцасдӕр рӕстӕг суӕгъд кодтой ӕппӕт скъола дӕр фӕндзӕм къласӕй райдайгӕйӕ суанг дӕсӕм къласмӕ ӕмӕ сӕ суӕгъд кодтой ахуыртӕй ӕмӕ цыдыстӕм быдырмӕ. Нӕ алчи йӕ ахуыргӕнӕгимӕ. Алчи ахуыргӕнджытӕ дӕр иууылдӕр цыдысты уыд быдырмӕ. Ӕмӕ-иу мӕ мад серкодрувгӕ кодта. Уӕд-иу рувӕн ӕнӕмӕнг йемӕ рахаста къӕпи. Ӕмӕ сывӕллӕттӕ цы куыстой, уый дӕр уыцы куыст кодта. Се ппӕтӕй разӕй цыдис. Уорты разӕй фӕцӕуы ахуыргӕнӕг рувгӕ, йӕ фӕстӕ ныххал сты сывӕллӕттӕ. Ир еуыл сахуыр дӕн, еу уыдӕттӕ уыдтон. Ир ӕргом ныхас зӕгъгӕ кӕй загътай, о, уый дӕр афтӕ у. Уымӕн ӕмӕ мӕ алыварс чи уыдис, уыдонӕй иу дӕр ӕмбӕхстзӕрдӕ нӕ уыдис. Нӕдӕр нӕ сыхы ахӕм искӕй зонын, нӕдӕр нӕ хъӕуы ахӕм искӕй зонын, нӕдӕр не скъолайы, нӕдӕр нӕ ахуыргӕнджытӕ искӕй ахӕм зонын. Иууылдӕр уыдысты ӕргомдзырд ӕцӕгӕйдӕр. Фӕлӕ дзы уыцы ӕргомдзырд иу дӕр уымӕн нӕ кодта, ӕмӕ дын мӕнӕ дӕ цӕст акъахон, дӕ цӕст урс у дын зӕгъон, уайдзӕф дын бакӕнон ӕмӕ дын зын цы уа, дӕ зӕрдӕ дын фӕриссын кӕнон. Нӕ, ӕцӕгӕй цы у, уый дын зӕгъон, уымӕн ӕмӕ мӕ дӕ хорздзинад фӕнды. Ӕмӕ кӕд искӕм рӕдис, истӕй ис, уӕд ӕй сраст кӕн, ӕмӕ дын ӕй комкоммӕ дзурын. Фӕлӕ куыд загътон, афтӕмӕй алкӕд, ӕвӕццӕгӕн, уыцы рӕстдзинад ныхыл ныццӕвгӕ нӕ вӕййы, нӕ? Ӕз та ууыл ӕвиппайды нӕ сахуыр дӕн. Тамерлан Александрович-иу дзӕгъӕлы нӕ загъта, цы уыртӕ уӕле айдӕнӕн радзурстӕ, иу мӕм уый фӕстӕ ӕрбадзур, зӕгъгӕ. Ӕмӕ дын ныртӕккӕ радзурдзынӕн, мӕ зӕрдӕмӕ цы хӕссын, уый. Стӕй мӕхицӕй бузныг цӕмӕй дӕн, уый. Иу хатт Рима Султановна кӕд дӕм кӕса, Хъантемыраты, уӕд мӕнӕ бауадздзӕнис мӕнг зӕгъын, ӕцӕгӕй дӕр афтӕ уыдис. Цыдӕр къамис уыдис ӕмӕ бадтыстӕм уым. Ӕз ӕвзаджы кафедрӕйы, уый уыдис литературӕйы кафедрӕйы сӕргълӕууӕг. Ӕмӕ цыдӕр ӕнӕрхъуыды ныхас загътон. Ома йӕ мидис раст уыдис, фӕлӕ йӕ формӕ уыди ӕгӕр гуымиры. Ӕмӕ Хъантемыраты Римӕ та у уӕздандӕр скӕнӕн нӕй ахӕм адӕймаг. Ӕмӕ мӕм кӕсгӕ ӕрбакодта, фӕлӕ мын зӕгъгӕ ницы кодта. Гъемӕ мӕ фӕлтау маргӕ куы акодтаид, уӕд мын ӕнцондӕр уыдаид. Ӕмӕ ӕхсӕв-бонмӕ фӕкатай кодтон, райгуыдӕй мыл сбон ис райсом иумӕ ницуал зон, куыстмӕ бацыдтӕн. Бацыдтӕн кафедрӕмӕ, уым ахуыргӕнджытӕ иууылдӕр бадынц ӕмӕ Салам сын радтон ӕмӕ Римӕ Султанӕй размӕ, Султановнӕй размӕ ӕрбацыдтӕн. Мӕ зонгӕтыл ӕрлӕудтӕн ӕмӕ мӕ сӕр йӕ хъӕбысы ӕрывӕрдтон, Римӕ Султановна, фӕрӕт дын рахӕссон, ӕмӕ дын мӕ сӕр не цӕвгӕ Кӕс-ма. Ӕрбакасти мӕ. Бамбӕрстай? Ӕз ӕм бамбӕрстон. Ацы уӕдӕ цӕугӕ кардгӕ. Ӕмӕ гъе сулӕфыдтӕн. Ома дын вазыгджын у, дӕ алыварс адӕм дын цы аргъ кӕнынц, цы цӕстӕй дӕм кӕсынц? Ӕнӕмӕнг. Уый ӕнӕмӕнг ахсджиаг у. Уымӕн ӕмӕ дӕ адӕм куы нӕ уарзой, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, раст адӕймаг нӕ дӕ. Уӕд цӕмӕ цӕрыс, уӕд дӕ цард цы у? Кӕм схъомыл дӕн, уым-иу афтӕ дзырдтой, иунӕгӕй куыдз дӕр цӕры. Иунӕгӕй цард нӕй. Ӕмӕ дӕ иу хатт ма зӕгъын, адӕм куы нӕ уарзой, уӕд кӕмдӕр рӕдийыс, уӕд нӕ бӕззыс. Ӕмӕ кӕд нӕ бӕззыс, уӕд ам цы ми кӕныс, ацы зӕххыл цы ми кӕныс? Фӕстаг рӕстӕг куыддӕр ӕхсӕнад аивта, адӕм аивтой, ӕмӕ бирӕтӕ афтӕ фӕзӕгъынц, ай мӕ цард у, мӕн куыд фӕнды, ӕз афтӕ цӕрын. Ӕмӕ хатгай о, уый дӕ цард у, ды куыд цӕрыс, афтӕ цӕры. Фӕлӕ хатгай уый аххосӕй кӕмӕндӕр тынг зын вӕййы. Раст зӕгъыс. Уымӕ гӕсгӕ дӕ афарстон, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн ды дӕр уыцы фӕзындтӕ ӕнкъарыс ӕхсӕнады. Ӕнкъарӕн мӕм растдӕр нӕ кӕсынц. Ӕппындӕр мӕм раст нӕ кӕсынц, уымӕн ӕмӕ адӕймаг ӕхсӕнады мидӕг цӕры. Кӕд афтӕ зӕгъыс, мӕхӕй мӕ цардон ӕмӕ куыд фӕнды, афтӕ цӕрын, уӕд та ӕрхъӕдмӕ фӕцу. Ӕмӕ та бафси, уым иунӕгӕй цыдӕриддӕр дӕ фӕнды, уым кӕн. Фӕлӕ кӕд адӕмы хсӕн цӕрыс, уым та цыдӕр ӕгъдӕуттӕ ис. Ӕмӕ цы ӕгъдӕуттӕ ис, уыдон ӕххӕст кӕнын хъӕуы, цӕмӕй ды ай мӕ цард у, йӕ макӕй бахъыгдарай ӕмӕ иннӕйы цард ма снад кӕнай, афтӕ цӕрын хъӕуы. Ӕмӕ дӕм куыд кӕсы, цӕмӕн афтӕ систӕм стыр зӕрдӕ кӕрӕдзиуыл? Рӕстӕг тынг аивта. Рӕстӕг ивы. Суанг мӕнӕ Саби куы уыдтӕн, уӕд-иу мӕ ныййарджытӕ кӕнӕ хистӕртӕ уыдон сӕ сабидуджы кой куы кодтой, уӕд-иу мӕм афтӕ касти, а, дон мӕнӕ цӕй кой кӕнынц, уӕртӕ фыдӕлты кӕддӕр цыдӕр уыди, зӕгъгӕ. Гъер мӕхӕдӕг уыдоны кармӕ фӕхӕццӕ дӕн. Ӕмӕ ныр хъуыды кӕнын, мӕ уый мӕнӕ знон куы уыдис, уый мӕнӕ хӕрз ӕрӕджы куы уыдис. Ӕвӕццӕгӕн мӕнӕ кӕстӕртӕ дӕр афтӕ хъуыды кӕнынц. Эй, сымах та фыдӕлтыккон таурӕгътӕ цы кӕнут, зӕгъгӕ, сымахӕн уӕ дуг иу уыдис, махӕн та нӕ дуг ӕндӕр у, зӕгъгӕ. Фӕлӕ фӕлтӕр фӕлтӕрӕй хуыздӕр куы нӕ уа, иу фӕлтӕр иннӕмӕй хуыздӕр кӕнгӕ куы нӕ цӕуа, уӕд цард хӕлгӕ кӕны. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕнӕн мӕ бон афтӕ зӕгъын нӕу, мӕ ныртӕккӕ фӕсивӕд цӕмӕйдӕр махӕй ӕвзӕрдӕр сты, не сты. Не сты. Бирӕ цӕмӕйдӕртӕ хуыздӕр сты, зондджындӕр сты, арӕхстджындӕр сты, ӕмӕ уый хъуамӕ афтӕ уа, уый ӕрдзы ӕгъдау у, цӕгӕйдӕр афтӕ хъуамӕ уа. Фӕлӕ рӕстӕг ивгӕ акодта, уымӕн ӕмӕ мах цӕуылты ахуыр кодтой, ныртӕккӕ уыдоны уыцы хӕзнатӕ нал уынынц. Ныртӕккӕ ма мах куы хъомыл кодтам, уӕд уыдис идеологи. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уӕд ӕй нӕ зыдтон, идеологи хуыйны уый. Фӕлӕ мах ахуыр кодтой цӕмӕн уӕртӕ уый ӕнӕбон уымӕ йын фӕкӕсын хъӕуы, мӕнӕ ацы гӕххӕтт фӕстауӕрц кӕнын хъӕуы, уӕртӕ уыцы ӕфсӕйнаджы гӕппӕлтӕй гӕбӕзтӕ ӕрӕмбырд кӕнын хъӕуы ӕмӕ сӕ раттын хъӕуы ӕмӕ сӕ ӕндӕр цыдӕр дзаума сараздзысты, зӕгъгӕ. Ӕмӕ дзы ногдзаутӕ дӕр уыдис, фӕскомцӕдис дӕр дзы уыдис. Ӕмӕ уыдон хуымӕтӕджы дзырдтӕ нӕ уыдысты. Уыдон ӕцӕгӕйдӕр адӕймаджы хъомыл кодтой ӕмӕ йын йӕ зондахаст рӕстмӕ арӕзтой ӕмӕ йын йӕ дунеӕмбарынад рӕстмӕ арӕзтой. Ныртӕккӕ та идеологи нӕй. Ӕмӕ цӕуыл ахуыр кӕной? Ныртӕккӕ та уый кӕй нӕй, уый тыххӕй бинонтӕн сӕ хӕс уӕззаудӕр фӕци. Бинонтыл уыцы бирӕ цыдӕр уӕззаудӕр уаргъ ӕрхаудис, ӕмӕ раздӕр ӕхсӕнад кӕй кодта, раздӕр скъола кӕй кодта, уый ныртӕккӕ хауы айдагъ бинонтӕм. Уый ӕртӕккӕ ӕхсӕнады кой кӕнын райдыдтам ӕмӕ дзы иу фӕзынд раргом кодтай. Фӕлӕ уӕддӕр нӕма бауырндзӕн ӕмӕ ды дӕ алыварс цы цӕуы, нӕ бӕстӕйы, не нӕ алыфарс, нӕ алфӕмблай, уыдонмӕ кӕсгӕйӕ нӕма бауырндзӕн ӕмӕ дӕ зӕрдӕмӕ цыдӕр нӕ цӕуы. Йе рзӕгъӕм, ныры дуджы, ныры ӕхсӕнады дӕ зӕрдӕмӕ цы нӕ цӕуы? Мӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы ӕгӕр бирӕ кӕй сис сси, мӕнӕ уыцы хъуыды ныртӕккӕ дӕхӕдӕг кӕй загътай, мӕнӕ хай мӕ цардом ӕмӕ куыд фӕнды, афтӕ кӕнӕн, зӕгъгӕ, уый мӕ уыцы ныхас ӕрмӕст фӕсивӕдмӕ нӕ хауы. Уый кары, уый хауы мӕнӕ мӕ карӕттӕн дӕр. Уыдон дӕр къаддӕр не сты, афтӕ чи хъуыды кӕны, уый мӕ дӕхӕдӕг дӕр ӕй зоныс, искӕй хатт социалон хызӕгтӕм куы бацӕуай, уӕд комментаритӕ мӕнӕ цыдӕр ӕрцыдис, цыдӕр хабар, цыдӕр хъусынгӕнинаг ӕмӕ дзы бынӕй алчи йӕ хъуыды фыссы. Ӕмӕ ацӕргӕ адӕймӕгтӕ хатгай ахӕм ӕнӕ ӕрхъуыды, ӕнӕууылды ныхӕстӕ фӕкӕнынц, ӕмӕ адӕймаг дисы бацӕуы, кӕм схъомыл стут ӕмӕ цы хӕдзарӕй рацыдыстут, стӕй сымах кӕй схъомыл кӕндзыстут. Семӕ ныхбакъуырӕг кӕй нӕй, макӕ зӕгъӕг кӕй нӕй, ӕгӕр бирӕ бартӕ кӕй ис адӕймагӕн зӕгъынӕн, ома адӕймаг йӕхӕдӕг йӕхи рохтыл кӕй нал хӕцы, уый мӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы. Ӕмӕ ныхбакъуырӕг та хъуамӕ чи уа? Ныхбакъуырӕг та фыццаджыдӕр адӕймаг йӕхӕдӕг. Ӕмӕ йӕ Йӕ иугӕр не цӕсгом ӕмӕ мбары. йӕ зонд. Ӕмӕ йӕ иугӕр не мбары, уӕд та? Иугӕр ӕй не мбары, уӕд та йын хион ис, хӕстӕг ын ис, сыхаг ын ис. Ӕз ма арӕхдӕр Макӕ зӕгъы ӕвдисӕн. хъуамӕ уа. О, ӕмбарын дӕ, разы дӕн демӕ. Фӕлӕ ма арӕхдӕр уыцы ныхас фӕкӕнын хистӕртимӕ, ӕмӕ бирӕтӕ уайдзӕф нал кӕнынц. Ӕмӕ сын сӕхи куы бафӕрсай, ды бакӕндзынӕ, уӕд уыдонӕй дӕр бирӕтӕ нӕ. Цӕуыннӕ уый дӕр бамбарын кӕнынц, ома ныртӕккӕ ӕрыгӕттӕ афтӕ сты ӕмӕ дӕм фӕстӕмӕ ахӕм дзырд сыппардзысты, ӕмӕ дӕхӕдӕг дӕр фефсӕрмы уыдзынӕ. Айдагъ фефсӕрмы уыдзынӕ, нӕ Уый йӕ уӕзданӕй загътон. О, фӕлӕ ма масты хай дӕр бауыдзынӕ. Ныртӕккӕ ахуыргӕнӕг дӕр скъоладзауӕн йӕ ных бакъуырынмӕ зивӕг кӕны. Ныртӕккӕ суанг сывӕллӕтты рӕвдауӕндоны уым хъомылгӕнӕг. Уый дӕр сывӕллонӕн уайдзӕф бакӕнынмӕ зивӕг кӕны. Зивӕг, ома, нӕ йӕ фӕнды уый тыххӕй нӕ зӕгъын, фӕлӕ хъуыды кӕны йӕ фӕстиуджытыл. Уымӕн ӕмӕ сывӕллон сывӕллон у, ӕмӕ зӕгъдзӕнис, мӕнӕ мӕ бафхӕрдтой абон ӕмӕ масты хай бауыдзӕни. Ирон комкоммӕ куы рбацӕуӕм ӕмӕ йын алвыдты какала, уӕд иу хъуыддаг у, фӕлӕ ма бынтондӕр хъуыддаг та у, ӕмӕ йыл бахъаст кӕндзӕнис йӕ кусӕг йӕ хицауадмӕ, ӕмӕ бынтон масты хай та гъеуӕд бауыдзӕнис. Йемӕ нӕ сафгӕ дӕр уый кӕны. Мӕнӕ ӕвзӕрдӕм йӕхицӕй дӕнцӕг фӕхӕссы, Шамил-иу афтӕ загъта, рухсаг уӕд. О, фӕлӕ скъолайы куы ахуыр кодтам, уӕд махмӕ ахуыргӕнӕг касти, бынтон ӕндӕр адӕймаг у. Мӕнӕ мах хуызӕн адӕймаг нӕу. Уый бирӕ цыдӕртӕ нӕ кӕны, йӕ къухтӕ дӕр ын никуы чъизи кӕны, ӕнӕуый дарӕс дӕр ыл, хӕдзары дарӕс дӕр ыл никуы вӕййы, цӕхӕрадоны дӕр, ӕвӕццӕгӕн, нӕ фӕкусы, хӕргӕ дӕр нӕ фӕкӕны, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уымӕн мӕ иунӕг ахуыргӕнӕг дӕр мах разы йӕ дзыхмӕ комдзаг никӕд схаста, о, никӕд сӕ ничи федта. Фӕлӕ-иу мах уынджы хъазӕмӕ фӕсурокты мол ахуыргӕнӕг ӕрцӕуы, уӕд-иу лидзӕг фестӕм. Уӕд-иу мидӕмӕ лидзӕг фестӕм. Цӕмӕн? Ома дзы тӕрсгӕ кодтам, нӕ, фӕлӕ дзы цыдӕр ӕфсӕрмы ӕфсарм нӕ уыдис. Цӕмӕндӕр нӕм дзы ӕфсӕрмы кодтам. Ӕмӕ мӕнӕ ницы кусӕм, афтӕмӕй нӕ хъазгӕ федта, сӕ уый нӕм раст нӕ кастис. Ӕмӕ та-иу амбӕхстыстӕм. Ныртӕккӕ та арӕх сси ахӕм хъуыддаг, ӕмӕ сывӕллоны сӕрыл дзуры йӕ ныййарӕг. Сывӕллон цыдӕр раст нӕ бакодта, кӕнӕ дыууӕ сывӕллоны фӕхыл сты, уӕд ӕнӕмӕнгӕй хъуамӕ сӕ ныййарджыты дӕр фӕхыл уой. Суанг кӕрӕдзимӕ хӕцӕнгарз хъуамӕ райсой, марӕнгард райсой. О, махмӕ та уый худинаг кастис. Дыууӕ сывӕллоны фӕхыл сты ӕмӕ ныййарджытӕ сӕ сӕрыл сдзырдтой, уый уыди стыр худинаг. Иу диссаг та ма нӕм уый уыдис, ӕмӕ Ахуыр дӕр куыд нӕ кодтой ӕмӕ кӕрӕдзи нӕмгӕ дӕр куыд нӕ кодтой, цы нӕ уыди сывӕллон сывӕллон у, уӕдӕ мӕнӕ ӕртӕккӕ рахылысты фондз минут фӕстӕ та уӕртӕ иумӕ бадынц ӕмӕ хъазынц. Ӕмӕ махмӕ уыдис тынг худинаг ардаугӕ чи кӕны, уый. Искуы-иу хатт-иу исчи куы загъта, уӕдӕ цӕмӕн афтӕ бакодтай, ӕз дӕ ныртӕккӕ сардаудзынӕн, зӕгъгӕ, ой, цытӕ дзурыс, хъодыгонд-иу ӕрцыдис. Ды дӕ ардауӕг. Ныртӕккӕ та уый сси нормӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ. Ӕмӕ хъуамӕ ныййарджытӕ ракъахой, ӕмӕ скъолайы цы уыдис, уый та уыди афтӕ. Ахуыргӕнӕг дӕм фӕхыл кодта, уӕд ма дӕ, чи зоны, мӕ хӕдзары дӕр ноджыдӕр маст хай бакӕной. Уымӕн ӕмӕ афтӕ дын хъуыдис, ахуыргӕнӕг дӕм дзӕгъӕлы нӕ фӕхыл кодта. Раст нӕ уыдтӕ ӕмӕ дын тынг раст бакодта. Скъолайӕн йӕ бон цас, уыйбӕрц ма йӕ ӕххӕст кӕны хъомыладон хӕс ӕххӕст кӕны. Фӕлӕ мӕнӕ цы дугты кой кодтон, цы заманты кой кӕнын, афтӕ нал кӕны. Уымӕн ӕмӕ йын уыйбӕрц бартӕ лӕвӕрд нал ис, уымӕн ӕмӕ йын уыйбӕрц гӕнӕнтӕ нал и. Хъыгагӕн, уыйас гӕнӕнтӕ йын нал ис. Ныртӕккӕ ахуыргӕнджытӕ ахӕм уавӕры сты, ӕмӕ сӕ уыйбӕрц цыдӕр ӕнӕпайда куыстытӕ домынц, уый ӕрмӕст скъолаты ахуыргӕнджыты кой нӕ кӕнын. Ахуырады. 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 О, тынг бирӕ ӕнӕхъуаджы куыстытӕ ис. Мӕнӕ къуылымпы чи кӕны, пайдайаг чи нӕу, ахӕм куыстытӕ. Ӕмӕ ахуыргӕнӕгӕн дӕр, хӕрзхъӕд ахуыргӕнӕгӕн, куыд ӕмбӕлы, афтӕ гӕнӕн нал ис, рӕстӕгӕн нал ис. Йӕ бон цас у, уыйбӕрц йӕ зонд дӕр ӕмӕ йӕ уды ӕмӕ йӕ зӕрдӕйы хъарм дӕр скъоладзаутӕм хӕццӕ кӕнын. Бирӕ цӕуылдӕрты пырх кӕны ӕнӕхъуаджы йӕ тых. Хъомылад, ахуырад дӕр ӕмӕ хъомылад дӕр, уый ӕппӕт нацийы хӕс у. Ӕппӕт наци. Мӕнӕ афтӕ куы зӕгъӕм, ныртӕккӕ алчи йӕхи гуылы бын фендзар ӕмӕ ныртӕккӕ ӕз мӕ ныхас фездахдзынӕн. Ирон ӕвзаг бахъахъхъӕнын, ирон ӕвзаг рӕзын кӕныны хъуыддаг, зӕгъгӕ, цӕмӕдӕр гӕсгӕ адӕм афтӕ бирӕтӕм афтӕ кӕсы, ӕмӕ уый у ӕрмӕстдӕр филологты хъуыддаг ӕмӕ ахуыргӕнджыты хъуыддаг, ирон ӕвзаджы ахуыргӕнджыты хъуыддаг. Суанг ма мӕнӕ нӕхи ахуыргӕндтӕй дӕр бирӕты зонӕн ахӕмтӕ, ӕмӕ уый ӕрмӕстдӕр дӕумӕ хауы, ӕз физик дӕн, ӕз химик дӕн, ӕз математик дӕн, ӕз географ дӕн. О, цыфӕнды у, фӕлӕ уал фыццаджыдӕр ды ирон адӕймаг дӕ. Ӕмӕ уыцы ирон ӕвзаг мӕн куыд хъӕуы, дӕу дӕр хъуамӕ афтӕ хъӕуа. Мӕнӕ ӕз цы адӕмыхаттӕй дӕн, ды дӕр уыдоны уыцы адӕмыхаттӕй дӕ. Ӕмӕ ӕз куы сӕфон, уӕд ды дӕр сӕфгӕ кӕныс. Куыд наци, куыд адӕм, афтӕ иумӕ сӕфӕм. Кӕд уӕ фӕнды ирон адӕмӕй баззайын, уӕд табуафси. Уӕ хӕс у уыцы ӕвзаг бахъахъхъӕнын. Ахуыргӕндтӕ йӕ иуырдыгӕй хъахъхъӕнынц, иннӕтӕ та йӕ ӕндӕрырдыгӕй хъахъхъӕнынц. Цӕмӕй йӕ уӕ бон бахъахъхъӕнын у, ӕрмӕстдӕр дзы пайда кӕнут, дзургӕ йыл кӕнут. Еу иу хӕс, ӕндӕр уӕ ничи ницы домы. Ӕмӕ ӕмӕ дзы сӕ уымӕй ахсджиагдӕр ӕмӕ уымӕй пайдайагдӕр куыст нӕй. Анжела, ды дӕ. Профессионалон куыст ды наукон архайд сбастай ӕвзагзонынадимӕ. Ӕмӕ райдианы дӕр ӕй загътон, ирон ӕвзаг дӕ удӕй фылдӕр уарзы, зӕгъгӕ, куы зӕгъон, уӕддӕр ӕвӕццӕгӕн нӕ фӕрӕдийдзынӕн. Зонын ӕй, куыд зынаргъ дын у, куыд адджын дын у мадӕлон ӕвзаг, уый. Фӕлӕ ӕрыгон чызг уӕвгӕйӕ, ӕвзагзонынад ахӕм зын къабаз у, зын наукон иртасӕн куыст у. Цӕмӕн равзӕрстай? Уый дӕр дын зӕгъдзынӕн. Фыццаджыдӕр филологимӕ цӕмӕ бацыдтӕн, ирон филологийы факультетмӕ цӕмӕн бацыдтӕн, уый дӕр дын зӕгъдзынӕн. Уӕд мах хъӕуы иу цалдӕр чызджы ахуыр кодтой уыцы факультеты. Мӕнӕй хистӕр чи уыдис, уыдон. Уыдонимӕ иу уыди, уыдонӕй иу уыдис Суанты Диана. Ныртӕккӕ Алагиры районы газеты, о, газеты сӕйраг редактор у. Ӕмӕ йӕ иуӕй тынг бирӕ уарзтон мӕхӕдӕг, иннӕмӕй та йӕ мӕ ныййарджытӕ дӕр тынг бирӕ уарзтой. Ӕмӕ Диана кӕм ахуыр кӕны, уым ахуыр кӕнынӕн бӕззы, ӕвӕццӕгӕн. Уый хорз у, нӕ? О, стӕй цавӕрдӕр курдиат уыдис мӕ фыдмӕ дӕр. Тынг бирӕ уарзта чингуытӕ, тынг бирӕ уарзта кӕсын, йӕхӕдӕг дӕр цыдӕртӕ фыста. Ну, мад куыд загъта, афтӕмӕй мӕхӕдӕг дзы никӕд ницы федтон, раст зӕгъгӕйӕ, йӕ фыстытӕй. Ӕмӕ уымӕй, ӕвӕццӕгӕн, мӕнмӕ дӕр цыдӕр фӕхӕццӕ ис. Стӕй скъолайы ахуыргӕнджытӕ мӕ уыцырдӕм дӕр разӕнгард кодтой. Афтӕмӕй уал бацыдтӕн ирон филологийы факультетмӕ. Мӕ дын нӕ зӕгъдзынӕн, мӕхицӕй нӕ раппӕлдзынӕн, уайтагъд ӕвзагзонынады къабазы равзӕрстон, зӕгъгӕ, но литературӕ зонынад. Тынг уӕлдай адджын та мын уыдис фольклористикӕ, тынг мӕ фӕндыдис Нарты кадджыты теори равзарын тынг уарзтон йӕ уыцы къабаз. Мӕ дипломон куыст дӕр уыдис литературӕ ӕмӕ фольклоры бастдзинад Джусойты Нафийы сфӕлдыстады. Мӕ разамонӕг уыдис Шамил. Рухсаг уӕд. О, абоны хуызӕнӕй хъуыды кӕнын. Шамил-иу мын консультаци куыд кодта ӕмӕ-иу мын куыд дзырдта ӕмӕ мын куыд ӕмбарын кодта. Иумӕ анализ кодтам Нафийы Сырдоны цӕссыгтӕ. Уыцы фӕлгонцтӕ кой кодтам, никуы мӕ ферох уыдзӕнис, Шамил мемӕ цы куыст бакодта, уый. Ӕмӕ йын уый фӕстӕ абоны хуызӕнӕй хъуыды кӕнын, дипломон куыст фыст куы рцыдис, ӕмӕ йӕ тагцъары конд куы рцыди мӕ йӕ куы бахастон, уӕд курсы цӕмӕдӕр гӕсгӕ афтӕ рауадис ӕмӕ фыццагдӕр мӕ куысты сцӕттӕ ис ӕмӕ йӕ бахастон ӕмӕ радтон ӕмӕ йӕ уӕд Шамил, дӕхӕдӕг ӕй зоныс, къӕрцарӕзтӕй цыдис. Нӕ? Ӕмӕ дзыхъхъынног костюм. Раст мӕнӕ мӕ дипломон куысты ӕддаг цъар цы хуызӕн уыдис, ахӕм, ахӕм уыдис йӕ костюм дӕр. Ӕмӕ худти ӕмӕ дипломон куыст райста ӕмӕ кафедрӕмӕ бахаста, загъта, федтат, мӕнӕ мӕнӕ мӕ диплом фыссӕг цы лӕвар скодта, уый. Стӕй уый фӕстӕ ӕвзагзонырдӕм та мӕ сарӕзта Гуыриаты Тамерлан. Тамерлан. Гуыриаты Тамерлан. Ӕмӕ дзы бузныг, цалынмӕ цӕрон, уӕдмӕ дзы бузныг уыдзынӕн. Ирӕбон куыд ныхас кӕнӕм, афтӕмӕй уал ӕртӕ стыр ахуыргонды ном загътай Гуыриаты Тамерлан, Шамил ӕмӕ Хъантемыраты Рима. Уӕвгӕ, уӕд фылдӕр ахуыргӕнджытӕ уыдысты ахӕм фӕлтӕрдджын, зондджын, ӕрдзӕй уӕздан ӕмӕ хуымӕтӕг уыцы иу рӕстӕг адӕм. Ды уыдонмӕ кӕсгӕйӕ ӕнӕмӕнг цӕуылдӕр ахуыр кодтай. Ӕмӕ кӕд дӕр дӕ бон Тамерлан дӕ цӕуыл сахуыр кодта, уый гыццыл схъӕр кодтай, уӕд ӕмткӕй та йӕ ахуыргӕнгӕйӕ ӕмӕ наукон куыстгӕнгӕйӕ кусын куы райдыдтай ахуыргӕнӕгӕй, уӕд уыцы хистӕр фӕлтӕрыл цӕуыл сахуыр дӕ? Уыцы хистӕр фӕлтӕр ды дзырдтӕй кой скодтай, ӕрмӕстдӕр, фӕлӕ уыдон бирӕ сты, бирӕ уыдысты, бирӕ уыдысты, се ппӕты кой скӕнын, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ дӕ рауагъдӕн рӕстӕг не суыдзӕнис. О, ӕмӕ дзы сӕйрагдӕр цӕуыл сахуыр дӕн, уыдоныл уый зоныс? Кӕрӕдзимӕ цы цӕст дардтой, цы зӕрдӕ дардтой, ууыл. Кӕрӕдзимӕ куыд дзырдтой, ууыл. Мӕнӕ этикет кӕй хонӕм, сӕхи куыд дардтой кӕрӕдзиимӕ, стӕй студенттимӕ, стӕй кӕрӕдзимӕ студентты раз сӕ ууыл, сӕ уӕздандзинадыл. Нӕ дын схондзынӕн мӕхи уыдоны хуызӕн уӕздан адӕймаг, фӕлӕ мӕ бон цас уыди, уыйбӕрц сӕм кастӕн ӕмӕ сӕ фӕзмыдтон. Уӕрмӕ цы рауадис, уый тыххӕй дын ницы зӕгъдзынӕн. Цы рауадис, уымӕн адӕм ӕвдисӕн. Ӕмӕ дӕ цы бирӕ адӕм уарзынц, уыдон дӕр. Уымӕн ӕмӕ Бузныг, Жанна, бузныг. Ахӕм куы нӕ уаис, ӕргомзӕрдӕ, уӕздан ӕмӕ мӕнӕ дӕхӕдӕг цы миниуджытӕ ранымадтай, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, адӕмы зӕрдӕтӕм дӕр фӕндаг не ссардтаис. Ӕз нырма абитуриент уыдтӕн ӕмӕ дӕ уӕд базыдтон фыццаг хатт, абон дӕр ӕй схъӕр кодтон. Фӕлӕ уӕддӕр мӕ зӕрдӕйы куыд ныххаудтӕ, уыцы уарзондзинад ныры онг хӕссын ӕмӕ мӕ цуры бадыс, уый тыххӕй дӕр нӕ зӕгъын. Мемӕ ме мкурсонтӕ, мемӕ чи ахуыр кодта, чи куыста, уыдон сразы уыдзысты. Никуы никӕй зӕрдӕхудты бацыдтӕ. Кӕд кӕстӕртӕ уыдыстӕм, уӕддӕр нын аргъ кодтай. Уымӕн ӕмӕ ӕмбӕрстай, сымах дӕр стут адӕм, фӕлӕ кӕмдӕр кӕд исты фӕрӕдыдыстут, уӕд уый мын афтӕ сраст кӕнын хъӕуы, зӕгъгӕ. Ӕмӕ дын уый тыххӕй бузныг абон се ппӕты раз зӕгъын. Цал дзы рацыдис чызгӕй дӕр ӕмӕ лӕппуйӕ дӕр уыцы факультетӕй, иуӕй дӕр дзы мӕ бон зӕгъын нӕу, мӕнӕ нӕ бӕззы, зӕгъгӕ. Се ппӕтӕй дӕр мӕ сӕр бӕрзӕндты дарын. Уӕлдай ӕхсызгон вӕййы адӕймагӕн, куы раппӕлынц, уӕд. Мӕнӕ ам дӕр уӕхимӕ ацы телеуынады дӕр нӕ чызджытӕй цалдӕр кусы. Каст чи фӕцис, уыдон дӕр. Каст чи нӕма фӕцис, ахӕмыл дӕр дзы мӕнӕ ӕртӕккӕ куы рбацӕйцыдтӕн, уӕд фембӕлдтӕн. Ӕмӕ уый дӕр суинаг чызг у. Мӕ уый цыдӕр мӕхицӕн хӕсыл нымайын. Сывӕллоны куы уынай, сывӕллӕттӕ сты уыдон иууылдӕр мӕнӕн. Сывӕллоны куы уынай, мӕнӕ цӕмӕдӕр зӕрдӕргъӕвд у, зӕгъгӕ, уӕд дӕ хӕс у уымӕн феххуыс кӕнын ӕмӕ исты фӕндагыл сӕвӕрын. Дӕ бон цы у, уый йын бакӕн. Ома хӕдзӕрттӕ ничи никӕмӕн самадта, фӕлӕ йын бауынаффӕ кӕ, уӕртӕ уым бынат ис, зӕгъгӕ йын зӕгъ. Ӕмӕ бынат кӕм ис, уым кӕд искӕй зоныс, уӕд баныхас кӕн, ӕмӕ ма йӕ фенут. Ома йӕ райсут нӕ зӕгъын, фӕлӕ ма йӕ фенут. Ӕмӕ уын истӕмӕн сбӕздзӕни, ӕмӕ ма акусут, афӕлварут ма йӕ. Тынг ӕхсызгон мын вӕййы уӕртӕ наукон библиотекӕйы мӕнӕ бӕстӕзонӕн хайады дӕр кусынц нӕхи чызджытӕ, мах факультет каст чи фӕцис, уыдон. Ӕмӕ цал хатты сӕм вӕййы сӕ исты мадзал, уал хатты амонджытӕ вӕййынц сӕ уыцы чызджытӕ. Ӕмӕ мын уал хатты бузныг фӕзӕгъынц, кӕмӕ сӕ барвыстон уыдон хистӕр кусджытӕ. Мӕ мыл мӕнӕ цыма мӕ сӕрыл сой рауадзынц, афтӕ ӕхсызгон мын вӕййы. Уый ӕхсызгон у ӕгайты дӕр ма. Уӕдӕ Алайнаг скъолайы, скъолайы дӕр, Алайнаг гимназийы дӕр кусынц нӕхи чызджытӕ. Ӕмӕ Алайнаг гимназийы директор куы загъта, факультет бузныг уын уыцы чызджыты тыххӕй, уӕд адӕймагӕн та йӕ зӕрдӕ хохы цъуппыл абады, уӕдӕ дзӕгъӕлы нӕ кусӕм. Нӕ куысты мӕ нӕ цард дзӕгъӕлы нӕу. Сывӕллӕтты кой куы кодтай, та дӕ цӕст ӕрттивын райдыдтой. Ӕз та ма мӕхи ацахстон ахӕм хъуыдыйыл. Йӕ рӕстӕджы дӕхи загъд ӕвзӕр йӕхицӕй дӕнцӕг хӕссыны. Йӕ рӕстӕджы скъолайы кусын куы райдыдтон, уӕд мӕ мад дӕр ахуырады къабазы куыста, ӕмӕ мын ӕппӕты фыццаг цы загъта, уый уыди, сывӕллоны зӕрдӕхудты макуы бацу. Фӕлӕ мӕнӕ ды куыд зӕгъыс, афтӕмӕй дӕ бон куыд у, уымӕ йын баххуыс кӕн, фӕкӕсӕм. Стӕй дзы кӕд дӕ боны уӕд исты ныфс бауадз. Мӕнмӕ гӕсгӕ, дӕумӕ дӕр ис уыцы миниуӕг сывӕллоны ныфс бауадзын ӕмӕ йӕ зӕрдӕхудты ма бацӕуын. Сывӕллоны зӕрдӕхудты бацӕуын уый стыр тӕригъӕд у ӕцӕгӕйдӕр. Уый рӕзгӕ уд у, ӕмӕ йӕ зӕрдӕхудты куы бацӕуай, куы йӕ фӕкъуылымпы кӕнай, уӕд йӕ фӕндаг кӕуылты ацӕудзӕнис, уый ничи зоны Хуыцауӕй уӕлдай. Ӕмӕ уыцы тӕригъӕд нӕ хъӕуы адӕймагӕн химӕ исын. Алчидӕр йӕхи хъуыды кӕна хъуамӕ сывӕллонӕй, цы ӕнкъарӕнтӕ йӕм уыдис, цы хъуыдытӕ йӕм уыдис, уый, ӕмӕ хистӕртӕм цы цӕстӕй кастис, ӕмӕ исчи йӕ зӕрдӕхудты бацыдис ӕмӕ уый йӕ зӕрдӕйы цы арф фӕд ныууагъта, ӕви нисчи феххуыс кодта, ӕмӕ абон дӕр ма уымӕй бузныг кӕй у, уыдӕттыл иууылдӕр хъуыды кӕнын хъӕуы. Ӕмӕ дӕуӕн цы хорздзинад бакодтай, ды та уыцы хорздзинад иннӕтӕн бакӕн. Дӕуӕн цы ӕвзӕрдзинад бакодтай, ды ахӕм макӕмӕн бакӕн. Макӕмӕн бакӕн. Тынг раст зӕгъыс, сывӕллоны хатгай фӕхъӕуы ӕрмӕстдӕр ныфс. Ӕрмӕстдӕр ныфс. Размӕ йӕ фесхой иу гыццыл. Ис ахӕмтӕ дӕр. Дӕнцӕгтӕ дӕр мӕ бон ӕрхӕссын у, ды дӕр ӕй зоныс, фӕлӕ ныртӕккӕ се ппӕты кой нӕ кӕндзыстӕм. Курдиатджын, алырдыгӕй курдиатджын. Ӕвзагзонынадмӕ дӕр ӕм ис курдиат, литературӕ иртасынмӕ дӕр ис курдиат. Уӕдӕ сфӕлдыстадон ӕгъдауӕй дӕр курдиатджын у, ӕмдзӕвгӕтӕ фыссы кӕцырдӕм кӕна, уыимӕ у иттӕг уӕздан, иттӕг уӕзбын, уӕззау. Алцӕуыл дӕр уӕззау. Ӕмӕ уый та хъӕуы размӕ схойын, ӕмӕ йын хъӕуы феххуыс кӕнын. Ӕмӕ дын уый тыххӕй нӕ амбӕдын кӕддӕр бузныг зӕгъа. Фӕлӕ уый раст фӕндагыл куы ацӕуа, уый уыцы фӕндагыл исты хорздзинад, исты пайдайы куыст куы бакӕна, йӕ къухы куы бафта, уӕд уый мӕнӕ мӕнӕн ӕмӕ дӕуӕн. Нӕ хъысмӕт цы у, нӕ хӕс цы у, нӕ нысан цы у царды, уый дӕр уый ӕххуыс кӕны. Ӕмӕ уый ууыл дзурӕг у, ӕмӕ дын мӕнӕ де рагъӕй дӕ уаргъ райста ӕмӕ дын ӕй фенцондӕр кодта. Уыцы нысан ды уымӕ дӕр фӕхӕццӕ кодтай, мын загътай, ӕмӕ мӕ къона, мӕн дын ӕххуыс кӕнын, ха, ныр та дарддӕр ды кус, зӕгъгӕ. Уымӕй хуыздӕр цы ис, уӕдӕ? Ӕмӕ иугӕр уаргъыл, ӕнӕууӕнкдзинадыл ӕмӕ ныфсыл дзурын райдыдта, уӕд ма хатгай ууыл дӕр ахъуыды кӕнын. Сусӕг нӕу, ӕмӕ ныртӕккӕ фӕсивӕдӕй, ӕрыгӕттӕй бирӕтӕ тырнынц исты бӕрнон бынаты рбадынмӕ. Хуымӕтӕг куыст афтӕ сӕ дих кӕнын райдыдтам. Нӕ бӕрнон бынат, хуымӕтӕг куыст, ӕндӕр хуымӕтӕг куыст худинаг никуы уыди. Нӕ, нӕ фыдтӕ, нӕ мӕдтӕ куыстой ӕмӕ алчидӕр не уыдоны хуызӕн куы уаид. Фӕлӕ цӕй тыххӕй зӕгъын, сӕйрагдӕр арӕх уый у, ӕмӕ дӕхи загъдау, адӕймаг уӕззау зондыл хӕст, зондджын, йӕ къухы бирӕ цыдӕртӕ бафтыдтаид. Фӕлӕ йӕм ӕууӕнк нӕй, йӕ ныфс нӕ хӕссы, размӕ тӕрӕг та йӕ нӕй, фӕхӕцӕг ыл нӕй. Куыд дӕм кӕсы, ныртӕккӕ раззагдӕр фӕсивӕд, се ппӕтӕй нӕ зӕгъын, фӕлӕ сӕ кӕцыдӕр хай, алы хатт се ппӕтӕй хуыздӕр вӕййынц? Нӕ вӕййынц, нӕ вӕййынц. Цӕй кой кӕныс, уый хорз ӕмбарӕн. Уый абоны низ нӕу, уый кӕддӕриддӕр уыдис афтӕ. Кӕддӕриддӕр уыди афтӕ, уыдис-иу ныхджын адӕм. Ӕмӕ уый каримӕ баст нӕу. Ӕмӕ-иу йӕ ных батардта. Ӕмӕ цыдӕриддӕр гӕнӕнтӕ ис, уыдонӕй-иу спайда кодта, ӕмӕ кӕм нӕ фидауы, ахӕм бынат-иу сбадти. Уый раджы дӕр уыдис, абон дӕр ис. Ӕмӕ ахӕм уавӕрты та, ӕвӕццӕгӕн, уыдоны чи уыны, хицауады кой кӕнын, уыдоны бӕрны у стырдӕр. Рабӕрӕг кӕнын. Хъуамӕ рабӕрӕг кӕной ӕмӕ йӕ хъуамӕ зоной, адӕймаг бынаты аккаг у ӕви нӕу. Ӕмӕ алкӕд афтӕ вӕййы? Нӕ вӕййы. Хъыгагӕн. Нӕ вӕййы, хъыгагӕн нӕ вӕййы. Хъыгагӕн нӕ вӕййы. Мӕ та ногӕй де ргомдзинадыл, нӕ? Уымӕ та ногӕй раздӕхтыстӕм. Ӕрдӕбон загътай, дӕ кӕимӕ куыстай, уыцы хистӕр ӕмкусджытимӕ ӕмӕ сӕ цӕуыл сахуыр дӕ, ууыл. Фӕлӕ ма уымӕй уӕлдай фыццаг ахуыргӕнджытӕ адӕймагӕн вӕййынц йӕ мад, йӕ фыд. Ӕрдӕбон гыццыл сӕ кой скодтай, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн дын дӕ зӕрдӕ гыццыл ӕруынгӕг кӕндзынӕн, дӕуӕн дӕр мӕм ныхатырӕй уӕд. Уымӕн ӕмӕ, хъыгагӕн, ныййарджытӕ нӕ фарсмӕ куы нӕ вӕййынц, уӕд сӕ уӕлдай арӕхдӕр мысӕм ӕмӕ арӕхдӕр фӕтӕхуды кӕнӕм, нӕ фарсмӕ ма куы уаиккой, зӕгъгӕ. Уӕд мын афтӕ дзырдта, уӕд мын афтӕ бацамыдта, уӕд афтӕ бакодта ӕмӕ йӕ нӕ бафӕзмыдтон, зӕгъгӕ. Ныр ды арӕхдӕр цы рымысыс? Бирӕ цыдӕртӕ. Бирӕ цыдӕртӕ мӕ зӕрдӕмӕ хӕсгӕ дӕр кӕнын. Цас фылдӕр рӕстӕг цӕуы, уыйбӕрц мӕм кӕсы афтӕ, ӕмӕ мӕ бон цы уыдис, уый се ппӕт алцы нӕ бакодтон. Кӕд тырныдтон, уӕддӕр. Цы рхъуыды кӕнын, уый дӕр дын зӕгъдзынӕн. Мӕнӕ дымгӕтӕ куы вӕййы уалдзыгон, мӕ мад тынг тарсти дымгӕтӕй. Йод куыддӕр радымгӕ кӕны, афтӕ уал азы рацыдис, уӕддӕр ма мӕ къухы телефонмӕ бадаргъ кӕнын. Ныдзурон ӕмӕ зӕгъон, мамӕ ма тӕрс. Исты искӕй исты ми мӕ зӕрдӕмӕ куы нӕ фӕцӕуы, мӕ искӕмӕн дзурынмӕ куы схъавын, уӕд мӕ зӕрдыл ӕрлӕууы иу цау. Кӕддӕр сылгоймӕгтӕ бадтысты, ӕмӕ уый ныхӕстӕ кодтой, сӕхи хъуыддӕгты кой фесты ӕмӕ кӕйдӕр хабӕрттӕ кӕнынц. Ӕмӕ мӕ фыд дӕр цӕф бадти мӕ газет кӕсы. Ӕнӕуый дзурӕг нӕ уыдис. Ӕмӕ цы иу хъӕр ныккодта, мӕ хӕдзар искӕй кой ма кӕнут. Уыдон цы кусӕм, куыд искӕй кой кӕнӕм. Уӕртӕ дыууӕ стут мӕ уӕхи кӕрӕдзи хабӕрттӕ кӕнут. Ой, мӕ зӕрдыл ӕрлӕууы. Мӕ хъомылгӕнджытӕй ма иу уыдис мӕ мады хистӕр хо. Рынчынтӕгӕнаг уыдис мӕ йыл арӕх уыдтӕн. Ӕмӕ гыццылӕй бирӕ цӕуылдӕрты мӕ ахуыр кодта. Уый загъта, ракондӕй разагъдӕй уӕлдай нӕй. Уӕлдайдӕр чызг алцӕмӕй дӕр хъуамӕ йӕхи хъахъхъӕнгӕ кӕна. Зӕгъгӕ дӕ кодтой ӕви цӕгӕй ракодтай, уӕлдай нӕй уый фӕстӕ никӕмӕн уал ницы дӕ бон уыдзӕнис, искӕй балсӕтдзынӕ. Ӕмӕ Европӕйаг этикетмӕ гӕсгӕ нӕлгоймаг сылгоймагӕн дуар байгом кӕнын йӕ разӕй бауадзын. Ныр уал азы мыл рацыдис, уӕддӕр ма мӕ бон нӕу нӕлгоймаджы рӕзты рахизын. Арӕх афтӕ вӕййы, мӕ слӕууӕм ӕмӕ быцӕу кӕнӕм. Нӕ, ды ахиз, нӕ, ды ахиз. Ӕмӕ кӕддӕр ӕм Бзарты Руслан. Ахизы. Нӕ, зӕгъы, мӕ мады хойы ныхӕстӕ мӕ зӕрдыл лӕууынц кӕддӕриддӕр. Кӕдӕмдӕр фӕцӕйцыдысты ӕмӕ мӕ уый фӕндаджы иу фарсы иннӕ фарс ӕмӕ нӕлгоймаг ӕрцӕйцыдис ӕмӕ йӕм ӕз кӕсгӕ дӕр нӕ бакодтон, афтӕмӕй комкоммӕ цӕхгӕрмӕ базгъордтон мады хомӕ ӕмӕ хъӕрӕй дзуры: Йӕ фӕндаг ын кӕй ӕрбалыг кодтай? Нӕй нӕлгоймаджы фӕндаг лыг кӕнӕн, нӕй нӕлгоймаджы рӕзты бацӕуӕн, ницы дын уыдзӕнис, никӕдӕм байрӕджы кӕндзынӕ, ӕрлӕуу, уыцы цалдӕр секунды мӕ ауадз. Херхиод ныссагъди мӕ сӕрымагъзы, абон дӕр ма йӕ сӕфтауын мӕ бон нӕу. Ӕмӕ ӕрдӕбон телефоны кой скодтай, ӕмӕ уӕддӕр адӕймаг йӕ зӕрдыл лӕмӕгъ у. Арӕх ӕрӕнкъард вӕййӕм, ӕрымысӕм. Ӕмӕ мӕм афтӕ кӕсы, цыма дӕхинымӕр йемӕ фӕдзурыс дӕ мадимӕ. Ӕмӕ уӕд фылдӕр цӕуыл? Семӕ куы фӕныхас кӕнын, Фӕныхас кӕныс? Уӕдӕ, уӕдӕ. Еу сын фӕкӕнын хорз хабӕрттӕ. Мӕнӕ уый райгуырди, мӕнӕ уый рӕзы, мӕнӕ уый мой скодта. Стӕй сын фӕзӕгъын, мӕнӕ гьайта цыдӕр нӕ фӕразгӕ у, ӕмӕ йын уӕ бон цы у, уымӕ йын ӕххуыс кӕнут. Анжел, ныр дӕхӕдӕг дӕр мад дӕ ӕмӕ Ныры онг цӕуыл сахуыр дӕ, дӕхӕдӕг дӕр нӕ загътай, мӕ зӕрдӕмӕ дӕр цыдӕртӕ хӕссын, гыццыл фӕсмон дӕр, ӕвӕццӕгӕн, цӕуылдӕр кӕнӕм, ӕмӕ ӕппӕт уыдӕттӕ хынцгӕйӕ ныр дӕхи кӕстӕртӕ цӕуыл ахуыр кӕныс? Мӕхи кӕстӕртӕ, айдагъ мад нӕ дӕр, фӕлӕ мӕ мады мад дӕр дӕн, Жанна. Афтӕ дӕр ма? Уӕдӕ цы Уый нӕ зыдтон. Цытӕ дзурыс? Уӕдӕ. Амондджын уӕнт. Бузныг, бузныг. Ныртӕккӕ та сӕ ӕз нӕ ахуыр кӕнын. Ныртӕккӕ та мӕ уыдон ахуыр кӕнынц. Ныры зондахаст, нӕ? Ныры зондахаст, фӕлӕ мӕхицӕй буц дӕн. Нӕ бинонтӕн, нӕ мыггагӕн, не гасӕн дӕр. Нӕ бон бацис ахӕм зондахаст сӕм сӕвзӕрын кӕнын ӕмӕ сӕ афтӕ схъомыл кӕнын ӕмӕ сӕ абон бафӕрсӕн ис цӕмӕйдӕрты, семӕ цӕуылдӕрты уынаффӕгӕнӕн ис. Уый ӕрмӕст мӕн куыст нӕу, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕхицӕй буц нӕ дӕн. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сӕ фыд дӕр, сӕ фыды мад, ӕнӕмӕнгӕй, ӕнӕмӕнгӕй сӕ фыды мад. Уӕдӕ сӕ бинонтӕ, уӕдӕ сӕ фыды хотӕ, сӕ мыггаг, хорз мыггаг. Уыдон иууылдӕр иумӕ хъомылгӕнӕг сты. Ему сӕм кӕд абон мӕ сӕрмӕ хӕссын истӕмӕ фӕрсӕг мӕхи бакъул кӕн, уӕд уыцы хъуыддагӕй иу уыдонӕй се ппӕтӕй дӕр бузныг дӕн. Ома дын ӕххуысгӕнджытӕ уыдис? Цытӕ дзурыс? Ӕрдӕбон дӕхӕдӕг загътай сӕ фыды тыххӕй. Ӕмӕ мӕм уый дӕр цымыдисаг кӕсы. Куыд ӕй зонын, афтӕмӕй ӕрыгонӕй ссардтат уӕ кӕрӕдзийы. Ӕмӕ куыд рауад афтӕ? Уымӕн ӕмӕ наукон кусӕг уыцы чызг, ӕвӕццӕгӕн, уӕззаудӕр зондыл хӕст вӕййы иннӕтӕй. Мӕнӕ ме мкурсон куыд загъта, Хуыцау хорз ма фойнадыл ды амонд ссардтай, ныр баззадаис, зӕгъгӕ. Ӕгӕр зондджын суыдаис, нӕ? Цӕй зондджын, нӕ. Цӕй зондджын, фӕлӕ уый фӕстӕ адӕймаг каст куы фӕвӕййы ахуыргӕнӕн дон, уӕд ӕндӕр бӕллицтӕ ӕндӕр бӕллицтӕ нӕ вӕййы, фӕлӕ йын уыйас рӕстӕг нал вӕййы, уыйас рӕстӕг нал вӕййы, ӕндӕр цыдӕр куыстытыл свӕййы ӕмӕ йе мгӕрттимӕ афтӕ арӕхдӕр нал фембӕлы. Мах та базонгӕ стӕм ахуыр кӕнгӕйӕ. Мӕ дын дӕ зӕрдӕ та цӕмӕй балхӕдта? Цӕмӕй балхӕдта, зӕгъгӕ, фыццаг фӕхыл стӕм ӕмӕ уымӕй. Уый дын цымыдисаг райдиан. Ӕмӕ куыннӕ хъуамӕ уа цымыдисаг. Уый юридикон факультет ахуыр кодта. Ӕмӕ, дам, филологи цы у? Цы пайда, дам, дзы ис филологийӕ, зӕгъгӕ, загъта. Практикон ахадындзинад та мын нӕй. Ӕмӕ фӕхыл стӕм. Ӕз ма дӕ фарн бирӕ бахатыр кӕныс ныхас, ӕвӕццӕгӕн. Студент куы уыдтӕн, уӕддӕр ма фехъуыстон ахӕм ныхас. Рӕстӕгӕй та уӕдӕй фехъуыстон уыцы ныхас, ома Анжела Федоровна у тынг хорз ӕмӕ лӕггадгӕнӕг чындз. Ахӕм комплимент дӕр мын исчи скодта. Ӕмӕ дӕ афтӕ нӕу? Дӕхимӕ гӕсгӕ? Мӕхӕн зоны, мӕ гӕсгӕ, цы мын ӕмбӕлди, уый кодтон, ӕндӕр ницы уӕлдай. Уый та дӕ уӕздандзинад дзурӕг у. Фӕлӕ дӕ гыццыл ӕндӕр хуызы афӕрсдзынӕн. Зын у чындз уӕвын? Зӕгъын, зын у адӕймаг уӕвын. Фӕлӕ уӕддӕр стӕм, нӕ? Фӕлӕ уӕддӕр стӕм. Бамбӕрстон дын дӕ хъуыды. Ды та мын ӕвӕццӕгӕн мӕ фарста бамбӕрстай, Стӕ дын дӕ фарст бамбӕрстон. Кӕд ӕмӕ ныры дугмӕ гӕсгӕ. Хӕдзармӕ бацӕуыны ныфстӕм разындис. Йод уыцы хӕдзары фарн бахъахъхъӕнын ӕмӕ йыл бафтауыны ныфстырдӕм уӕд. Ӕмӕ ног ӕрбацӕуӕг хъуамӕ зона, мӕнӕ дам кӕй уӕрдоны бадыс, уый зарӕг кӕнын хъӕуы. Емӕ уыцы зарӕгмӕ иу цалдӕр нотӕйы куы бафтауай, Рӕсугъд. Куы йӕ фӕрӕсугъддӕр ӕмӕ сыгъдӕгдӕр кӕнай, уӕд сӕ уый дӕуӕн кад йеддӕмӕ гӕды аххос нӕ уыдзӕнис. Чындзыты кой кӕнын райдыдтам, ӕмӕ ныртӕккӕ ӕрыгӕттӕй уый дӕр сусӕг нӕу, бирӕтӕ хъуыддаг нӕ кӕнынц. Аххосӕгтӕ алыхуызон сты. Кӕмӕн йӕ къух нӕ амоны, чидӕр цыдӕр хуыздӕр хӕзнатӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы. Фӕлӕ ма хатгай афтӕ рауайы, ӕмӕ чызджытӕ чызджыты чындзы цӕуын нӕ фӕнды, фӕлӕ сӕ мой скӕнын фӕнды. Раст зӕгъыс. Ӕмӕ уый дӕр та хистӕртӕй, ома ныййарджытӕй, мадӕлтӕй аразгӕ нӕу. Цӕмӕ сын амонынц ахӕм зондахаст? Раст зӕгъыс, тынг раст зӕгъыс. Кӕд ӕмӕ схъомыл ис ӕмӕ бахъомыл и, ӕмӕ йӕ кары бацыдис, уӕд ын бацамонын хъӕуы. Куыд кӕнгӕ у, бинонтимӕ куыд цӕргӕ у, хи куыд даргӕ у, ӕндӕр моймӕ ацӕуын ӕмӕ чындзӕхсӕв скӕнын, уыдон синонимтӕ не сты. Ныртӕккӕ та кӕсын ӕмӕ тынг сарӕх ис уыцы хъуыддаг. Раздӕр дӕр чи зоны, ӕмӕ афтӕ арӕх уыди, нӕ зонын, чи зоны, ӕмӕ йӕ ме ргом не здӕхтон. Фӕлӕ мӕнӕ бӕрӕгбон фӕци, райдыдтой къаты бонтӕ, фӕрӕдыдыстӕм. Ӕмӕ фесты. Сер мӕнӕн уыцы хъуыддаджы, куыд фӕзӕгъынц, кӕсӕй комылхӕцӕг нӕ уыди. Ӕмӕ цал азы фӕцардтӕн бинонты хсӕн, цалынмӕ мӕ мад удӕгас уыди, иунӕг хатт дӕр мӕ нӕ бафарста, ӕмӕ нӕ чызг куыд цӕрыс, зӕгъгӕ. Никуы. Мӕ мады хо та ноджы ӕргомдӕр дзурӕг уыдис, мӕнӕ мӕхицӕй зӕгъыс ӕргом дзырд, зӕгъгӕ, уый та ноджы ӕргом дзырд дӕр уыдис. Ӕмӕ мын афтӕ загъта: Мыййаг искуы исты куы уа уӕ бинонты хсӕн, уӕд аххос дӕуӕй дарддӕр никӕй уыдзӕни. Йемӕ дӕр мӕ бон зыдтон. Йӕ рахъаст кӕнон ӕмӕ сын мӕнӕ ма тӕбӕгътӕ дӕр базмӕлынц, нӕ? Фӕзӕгъынц, цы нӕ вӕййы. Ӕмӕ рахъаст кӕнон ӕмӕ дзы цы рауайдзӕнис? Кӕрӕдзимӕ дыууӕ бинонты сызнаг кӕндзынӕн, кӕрӕдзийӕн сных сӕ кӕндзынӕн. Мӕхӕдӕг дарддӕр цӕрдзынӕн ӕнцад, нӕ? Ӕмӕ мӕнӕн мӕ абоны маст фӕуыдзӕни, райсом атайдзӕнис, уыдонӕн та баззайдзӕнис. Мӕн хорзӕй ницы и. Мӕ уды сӕйрагдӕр та цы у бинонты царды? Бинонты царды быхсондзинад. Фыццаджыдӕр бинонтӕ кӕнынмӕ куы хъавай, уӕд ӕй хъуамӕ комкоммӕ зонай, бӕлвырдӕй зонай, хъӕуы дӕ ацы адӕймаг ӕви дӕ нӕ хъӕуы. Йемӕ дӕ кӕд хъӕуы, уӕд та дӕ цӕстытӕ уӕрӕх байгом кӕн ӕмӕ йӕ фен. Йӕ хорздзинад дӕр ӕмӕ йын йе взӕрдзинад дӕр. Ӕмӕ кӕд йӕ хорздзинӕдтӕ фӕуӕлахиз уой, уӕд алцӕмӕй ӕххӕст нӕй. Ӕмӕ йын уӕд бафӕраз йӕ ӕвзӕрдзинӕдтӕ ӕмбӕхсын кӕнӕ та сӕ раст кӕнын. Уымӕн та бирӕ тых хъӕуы. Уӕдӕ хъуыддаг кӕнын та куыд хъӕуы зӕрдӕйы ахастмӕ гӕсгӕ ӕви дзыпп куыд амоны, уымӕ гӕсгӕ? Уым амонд нӕ уыдзӕнис ахӕм царды. Уымӕн ӕмӕ ӕхца, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хорз у, ӕхца бирӕ цӕмӕндӕрты ӕххуыс у, бирӕ цыдӕр фӕндӕгтӕ байгом кӕнӕм, афтӕ дарддӕр бирӕ цыдӕр гӕнӕнтӕ къухы бафты. Фӕлӕ айдагъ ӕхцайы, ӕхцаимӕ нӕ цӕры адӕймаг, фӕлӕ ӕмкъаимӕ цӕры. Ӕмӕ йӕм алы бон куы кӕсай, ӕмӕ дзы ӕрмӕст ӕхца куы уынай, уӕд дын та ӕхсӕнад уыдзӕни. Ныры ӕхсӕнады ӕвдисӕн вӕййыс, уымӕн ӕмӕ ныртӕккӕ адӕм кӕрӕдзимӕ фылдӕр ӕхцайы цӕстӕй кӕсынц. Мӕм афтӕ нӕ кӕсы, Жан. Чи зоны, мӕм алыварс ахӕмтӕ нӕй. Мӕм уый тыххӕй афтӕ нӕ кӕсы. Бирӕ азты фӕкуыстон сывӕллӕттимӕ, бирӕ азты уынын сывӕллӕтты, бирӕ азты уынын ме мкусджыты. Мӕ уыдонӕй иу дӕр иннӕмӕ. Иу иннӕмӕ уыдонӕй мулчы цӕстӕй нӕ кӕсы. Сер ӕхсӕнады иннӕ къабӕзты та арӕх цӕм нӕ хӕццӕ кӕнын, арӕх не фтын, уымӕн ӕмӕ мӕ не вдӕлы. Ӕвӕццӕгӕн уый тыххӕй сӕ нӕ уынын. Ӕмӕ уый хорз у. Ӕмӕ уый хорз у. О, мӕнӕн мӕ алыварс сыгъдӕг адӕм и, хорз адӕм ис. Ӕмӕ мын ӕнцондӕр цӕрӕн у. Уӕддӕр афтӕ рауад, ӕмӕ дӕ цард сывӕллӕттимӕ баст у. Студенттӕ уыдон дӕр сывӕллӕттӕ сты. Сывӕллӕттӕ сты, сты. Ер программӕйы райдианы схъӕр кодтай, ома сывӕллӕттыл ды дӕр цӕуылдӕр сахуыр дӕ. Мӕн-иу, зӕгъӕм, куы афарстой, ды та цӕуыл сахуыр дӕ, уӕд ма мӕхимӕ рахатыдтон иу миниуӕг. Сахуыр мӕ кодтой хатыр курын. Сывӕллонӕй дӕр. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ӕмӕ ды дӕр цыма ууыл ахуыр кодтай, сӕрмагондӕй сывӕллӕттыл. Раст зӕгъыс, уый зын у. Фӕрӕдин ӕнцондӕр у. Фӕлӕ рӕдыдыл басӕттын ӕмӕ уӕлдайдӕр та хатыр ракурын, йӕ уый зын у. Фӕлӕ уый фӕстӕ адӕймагӕн куыд ӕнцон вӕййы, хатыр куы ракура ӕмӕ дын дӕ рӕдыд куы ныппарой, се уӕд уымӕй ӕнцондӕр ӕмӕ уымӕй ӕхсызгондӕр ӕвӕццӕгӕн ницы и. Удӕнцой та ма цӕмӕй фӕисыс, Анжела? Мӕ алыварс адӕм сӕ мидбылты куы худой, ӕнӕниз куы уой, ӕдыхст куы уой, кӕрӕдзи куы уарзой, Хур куы кӕса, къӕвда куы уара, фыццаг кӕрдӕг куы базмӕла, фыццаг дидинӕг куы фезмӕла, куы куы фӕзына, бӕлӕсты сыфтӕртӕ къӕвдамӕ куы сыбар-сыбур кӕной, алцӕмӕй дӕр. Цардӕй. Цардуарзон дӕ, нӕ? Цардӕй. Адӕймагмӕ цалфӕнды азы куы цӕуа, уӕддӕр вӕййы цавӕрдӕр бӕллицтӕ ӕмӕ йӕ размӕ цавӕрдӕр нысантӕ, хӕстӕ сӕвӕры. Йе зӕгъӕм, ды ныртӕккӕ дӕхицӕн цавӕр бӕллицтӕ вӕрыс дӕ размӕ? Мӕнмӕ ис ӕрмӕстдӕр иу стыр бӕллиц, цӕмӕй фыццаджыдӕр адӕймаг хиуарзон уына, цыфӕнды адӕймаг уарзон куы уа, уӕддӕр. Бинонтӕ, къабӕзтӕ, хиуӕттӕ, зонгӕтӕ кӕй уарзын ӕмӕ мӕм хорз зӕрдӕ чи дары, се ппӕт дӕр амондджын куыд уой, ӕнӕниз куыд уой ӕмӕ ӕнӕмаст куыд уой. Хиуарзон загътай, фӕлӕ кӕй ранымадтай, уыдон иуылдӕр сты дӕумӕ хӕстӕг, фӕлӕ дӕ алыварс чи ис, уыцы адӕм. Ер дӕхи удӕн та дӕ зӕрдӕ цы зӕгъы? Ӕмӕ уый мӕхи удӕн. Уыдоны хорздзинад куы уынон, уӕд сабыр уыдзынӕн. Уыдоны зындзинад куы уынон, та тыхсгӕ куы уынон, уӕд та тыхсгӕ кӕндзынӕн. Ӕмӕ уый мӕхи уды кой нӕ кӕнын, уӕдӕ кӕй кой кӕнын. Йахӕм у, Анжела. Ратдзынӕн ма дӕм иу фарста. А зӕххыл цӕры ахӕм адӕймаг, Куыдзойты Анжела. Дӕ зӕрдӕ йын цы зӕгъы? А зӕххыл уыцы адӕймагӕн Боситы чызг Куыдзойты чындзӕн. Мӕ зӕрдӕ уый зӕгъы, ӕмӕ йӕ кой кӕнгӕйӕ макуы мачи уӕд къӕмдзӕстыг, мачи ӕфсӕрмы кӕна мӕ кой кӕнын. Йӕ уый йын мӕ зӕрдӕ зӕгъы. Ирдӕм абон хъусын ӕмӕ программӕйы райдиан дӕр куыд загътон, афтӕ та йын ныр дӕр зӕгъдзынӕн. Цал азы дӕ зонын, уал азы куыд уыдтӕ, ахӕмӕй баззадтӕ. Афтӕ уал азы фӕзӕронд дӕр дӕн дӕр ивгӕ нӕ кӕныс. Нӕ, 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 ивгӕ дӕр нӕ акодтай, фӕаивдӕр дӕ. Уымӕн ӕмӕ ӕрӕджы кӕмдӕр сӕмбӕлдтӕн зындгонд дунеон актрисӕ Моника Белучи, зӕгъгӕ. Диссаджы рӕсугъд сылгоймаг. О, ӕмӕ йӕ нывы бынмӕ цыдӕр йӕхицӕн посттӕ хонынц ныртӕккӕ. Ныффыста йӕ хъуыдытӕ ӕмӕ дзы афтӕ зӕгъы, ома мӕ алы цӕсгомы нцъылдӕй дӕр дӕн сӕрыстыр. Иунӕг цӕсгомы нцъылд дӕр мын ӕгады, худинаджы кӕнӕ мӕсты ӕнкъарӕнты ӕнцъылд нӕу. Ӕмӕ ёмӕй дӕн мӕхицӕй бузныг. Уыцы ныхӕстӕ дӕумӕ дӕр зӕгъдзынӕн ныртӕккӕ, Анжела. Нӕ загътай, фӕзӕронд дӕ, зӕгъгӕ. Фӕлӕ кӕд цӕсгом ивы, уӕддӕр уыцы ивддзинӕдтӕ ӕвдисӕн вӕййынц адӕймаджы миддунейӕн. Цал адӕймагимӕ сӕмбӕлын мӕ царды мидӕг, уӕддӕр адӕймаг цӕсгоммӕ фӕкӕсы ӕмӕ рабӕрӕг вӕййы, тызмӕг адӕймаг у, карз адӕймаг у, фӕлмӕнзӕрдӕ, хӕларзӕрдӕ, цӕстуарзон. Ды куыд уыдтӕ ӕргом, уый мын мӕ зӕрдӕ кӕддӕриддӕр ӕлхӕдта ӕмӕ йӕ арӕхдӕр уымӕн дзурын. Цӕстуарзон, кӕстӕртыл аудӕг, кӕстӕртӕн ныфс ӕмӕ иу миниуӕг ма уыди мах кары студенттӕм. Мах кодтам ӕфсӕрмы нӕ ахуыргӕнджытӕм ӕдзӕттӕй ӕрбацӕуын. Уымӕй тынг раст зӕгъыс. Ӕмӕ уый дӕр ахуыргӕнӕгӕн кад у. Канд ахуыргӕнӕгӕн нӕ, фӕлӕ адӕймагӕн. Ахуыргӕнӕг дӕр адӕймаг. Стыр бузныг, Жанна. Ӕмӕ ныртӕккӕ чи зоны, ӕгӕр дӕргъвӕтин ныхас рауайдзӕн, фӕлӕ уый ӕвӕццӕгӕн уый тыххӕй ӕмӕ кӕд дӕ ахуырдзау дӕн, уӕддӕр мӕм уыйбӕрц фаг ныхӕстӕ нӕй, ӕмӕ дын сӕ зӕгъон. Бузныг дын куыд ахуыргӕнӕгӕн, уыйбӕрц рӕсугъд фӕлтӕртӕ кӕй схъомыл кодтат ды дӕр ӕмӕ де мкусджытӕ дӕр. Уӕвгӕ филологон факультет у, Шамил дӕр-иу афтӕ дзырдта ӕмӕ сӕ бахъуыды кодтон, уӕздан чызджыты куырдадз. Раст зӕгъыс. Афтӕ факультеты рауагъдонтӕ се ппӕт дӕр хицӕн кӕнынц, иннӕтӕй дӕр ӕвзӕр нӕ зӕгъын, фӕлӕ алкӕмӕн дӕр гыццыл йӕ ахуырады цӕгат адджындӕр сты. Адджындӕр у, раст зӕгъыс. Ныртӕккӕ дӕр дзы ахӕм диссаджы курдиатджын ӕмӕ уӕздан ӕмӕ хӕрзхъӕд фӕсивӕд ис. Уӕлдай бузныг хицӕнӕй дӕуӕн. Ӕдзухдӕр мах ӕнкъардтам ӕмӕ ӕз мӕхӕдӕг дӕр дӕ цӕстуарзондзинад, дӕ хӕларзӕрдӕ ӕмӕ-иу хатгай кӕд ахӕм карз хуызы ди адӕймагӕн, уымӕн йӕ куыст ахӕм у, уӕддӕр ӕй ӕмбӕрстам, Анжела Федоровнӕ дӕм нӕ дӕм фӕхыл кӕндзӕн, фӕлӕ Римӕ Султанбековнӕйы хуызӕн бакӕсдзӕн ӕмӕ ды иннӕ урокмӕ дыууӕ лекцийы дӕр сахуыр кӕндзынӕ. Афтӕ уыди. Фӕлӕ уый дӕр уыйбӕрц сӕйраг нӕу. Сӕйрагдӕр мӕнӕн кӕддӕриддӕр вӕййынц адӕймаджы миниуджытӕ. Цалдӕр хатты йӕ загътон, фӕлӕ ӕцӕгӕйдӕр ӕргом адӕм мӕнӕн вӕййынц уӕлдай адджын, уӕлдай зынаргъ. Цӕмӕн? Уый дӕр нӕ басусӕг кӕндзынӕн, уымӕн ӕмӕ куыд ӕмбарын, афтӕмӕй ӕргом адӕм сӕ зӕрдӕйы хиндзинад ӕмӕ гадзрахатдзинад нӕ хӕссынц. Ӕмӕ сын афтӕмӕй ӕнцондӕр цӕрӕн у? Ӕнцондӕр у, иннӕты цӕстыты дӕр баззайынц сыгъдӕгӕй ӕмӕ сыл къӕм дӕр нӕ абады. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый тынг хорз миниуӕг у. Ӕмӕ дын ӕй цалдӕр хатты загътон, абон зынаргъ мын кӕй у, уымӕ гӕсгӕ. Бузныг дӕ мад ӕмӕ дӕ фыдӕн, ахӕм чызг кӕй схъомыл кодтой. Абон дӕ сты сӕрыстыр. Тынг мӕ феппӕлыдтӕ, ӕгӕр мӕ феппӕлдтӕ. Йӕ рабон цы радзырдтай, уыдон дӕ сыл адих кӕн, ахат кӕн. Ӕмӕ ма цы баззайа, уый уыдзынӕн ӕцӕгӕйдӕр Уый мӕхӕдӕг. дӕхимӕ гӕсгӕ. Фӕлӕ дӕ ӕз куыд зонын, ӕз дӕ куыд зонын, ӕз дӕ куыд базыдтон, уыцы Студенты цӕсты ахуыргӕнӕг афтӕ вӕййы, бузныг дын. Нӕ, куыд ахуыргӕнӕг. Ӕрдӕбоны дӕр ӕй дӕхицӕн схъӕр кодтон. Фыццаг хатт дӕ федтон, абитуриент куы уыдтӕн, уӕд фӕлварӕнтӕ лӕвӕрдтон филологон факультетмӕ. Ӕмӕ мын ды истай, дӕумӕ бацыдтӕн. Ӕмӕ дыл йод мӕ цӕст куыд ӕрӕвӕрдтон, йод мӕ зӕрдӕмӕ куыд фӕцыдтӕ, уӕдӕй абонмӕ Иунӕг хатт дӕр дыл мӕ зӕрдӕ никуы фӕхудти. Уый дӕр бирӕ аргъ у. Абон дӕр ӕй загътон, ӕз кӕй зонын, нӕ иумӕйаг зонгӕтӕ чи сты, иунӕгӕй дӕр никуы фехъуыстон, Анжела Федоровнӕмӕ цыдӕр ӕвзӕр миниуӕг их, зӕгъгӕ. Чи зоны сты, фӕлӕ дыл нӕ зӕрдӕ никуы фӕхудти. Ӕмӕ дын уый тыххӕй бузныг. Фӕлӕ абон нӕ программӕйы уазӕг дӕ дӕ, ӕмӕ дын мӕ зӕрды ис гыццыл лӕвар скӕнын. Кӕд гыццыл у, уӕддӕр йӕ тых ӕгӕрон у. Цӕмӕн уый дӕр дын схъӕр кӕндзынӕн. Фыццаджыдӕр ӕй дӕхӕдӕг дӕр ӕмбарыс, цымыдисаг дзаума у. Иу ӕхгӕнгӕ кӕны, иннӕмӕй гом. Ӕмӕ иугӕр абон мах дӕр нӕ зӕрдӕйы хъӕдгӕмттӕ гыццыл раргом кодтам ӕмӕ загътам, адӕймаджы зӕрдӕ лӕмӕгъ у, уӕд миййаг ӕнкъарддзинад, истӕуыл гуырысхо кӕныс, исты маст дӕм кӕцӕйдӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсы, уӕд-иу сӕ ӕхгӕн ӕмӕ дӕ уд йӕхимӕ куы рцӕуа, уӕд сӕ байгом кӕндзынӕ. Ӕнӕуый та мах бауагътам ацы дӕгъӕлы нӕ уарзондзинад, ӕз уӕлдайдӕр. Ӕмӕ йӕ йӕхимӕ чи фӕдары, уымӕн йӕ фӕндӕгтӕ вӕййынц лӕгъз, ӕнцон, ӕнӕфыдбылыз, ӕмӕ сӕ йӕхимӕ чи фӕдары, уымӕн вӕййынц амонды хос. Ӕмӕ дын ӕхсызгонӕй лӕвар кӕнӕм. Бузныг, стыр лӕварӕн ӕй тынг ӕхсызгонӕй дардзынӕн. Стыр бузныг. Бузныг. Тынг ӕхсызгон мын у ахӕм лӕвар, цӕгӕй цыма зонгӕ кодтай. Ахӕм дӕгъӕлхъуагмӕ. О, ахӕм дӕгъӕлхъуаг дын, ахӕм лӕвархъуаг дын, зӕрдӕ йе мбӕрстай, ӕвӕццӕгӕн, стыр бузныг. Стыр бузныг ма дын, Анжела, уый тыххӕй, ӕмӕ абон фадат кӕй радтай афтӕ гыццыл, фӕлӕ уӕддӕр дӕ зӕрдӕмӕ ныккӕсынӕн. Кӕй бауагътай мӕн, чи нӕм кӕсы, уыдоны, базонын, дӕ зӕрдӕйы цы ис, дӕ рис, дӕ маст. Дӕ цӕст доны цӕмӕй разилынц, цӕуыл цин кӕныс. Ӕмӕ ӕрдӕбон куыд загътай, афтӕмӕй дӕ цардуарзаг. Емӕ дын сыгъдӕг зӕрдӕ ӕмӕ цӕст уарзы, цӕмӕй дӕм цард кӕддӕриддӕр мидбылты худа. Бузныг, Жанна, не ппӕтмӕ дӕр. Бузныг дын. Телевизормӕ кӕсджытӕн та ма иу хатт зӕгъдзынӕн, абон нӕм уазӕгуаты уыди мӕнӕн ӕмӕ республикӕйы тынг бирӕ адӕмӕн уарзон ӕмӕ зонгӕ адӕймаг Куыдзойты Анжелӕ.